Looking for a tono sa Scarborough para sa Boa Pase to level 2 side first 5 8 to level second 5 8 to Matonia Pride Limal Watalo papalat let's go. Faafofonga i le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. Awal suia ngila wa le kio. Eva mai ina se fulu lima iwa kolu amo. Radio Samoa. Bevela a. Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa Pierre Monroe. Ole va ainga o so singa se pe amana o mia. E fa tino e foi ma tui o le fa na witi. O tui le COVID is fluiva mo la tau is fluon tau sanga malunga atu. Fa pe ma tui o le flu. Pala au telefoni lua lima fitu valu lima iwa valu. Mo so va no e fa tino I ne au nanga. O fisa fo mai mangele I taftafane o McDonald. Amanroa I taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Afia maua sosa Omega Ka Iana loi moa Omega Ka Savale tau mofie Omega Ka Fili mai loile Omega Ka Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka Umalole keisile Omega Ka Radio Samoa. Taslima iwatol amo. Uma whaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te whatalofo ilo tātou wasinu o tau arungo re ngā ruenga o le vāiaso, tala tau longo usi mai alau whaafonga. O amata tuli nei le whaasalanga solo atoa i le wharipui tānu malala. O le tau lele aluas furufitu tau sanga le matua o kiuma talo uli I levi. Ina wa wha maonia lona I o ina o le soli tū la fono. O lona wha o le maliu I seta maititi e se fururua tau sanga le matua. O le asaluru o le vāiaso nei le wha masinonga mawalunga. Na umai ei lea wha ai unga le wha masino. Le fio ngā whepulea ai ame perosa Roma. A o nofo tau fiai le wharipui le ua wha asalaina. E wha atali lona wha asalanga. O au kuso le tausanga le te nei sale la valu I savai. Na wha atino ai e kiuma talo uri levi. Le solitu la fono na ia umi ai se a upenga. O le la umalosi o le itu a inga o le luas fururua po o le pulutasi. Na wha aria leo na wha atino le solitu la fono. A moe le tamaititi I tonu o le te inamu le po. Na wha ilo ai e le komisina o leo I lea teimi. Na masalo mia o se solitu la fono na mafua. Ona o se whainga wo le wano fusala. Ma le tua fine o le tamaititi liu. O aperira le tausanga na ina fua. E vala wai mori mau ina ua mua te te le ua whaasalaina I le morianga o le fasi o te tangata wha moina. Peitai o le masina lea na suia ila na tali I lona I o ina lea fato a au mai le wha ai unga o le whaasalanga I le vai o senei. O le maua ni totongi wha pei tu la wha asiri po over teimi. O nisi o mafua anga wa wha iloa e se moni mau ele ma whai ona wha maonia. Na mafua ai na lei nisi o le au whainga aluenga o le umukuka le maota ngase I mototua. E o atu e wha tino le latu au nanga masani. A wale tapena ino le malu o le tai au. Mo ngase o lo tau fiai I le maota ngase I mototua. Whaari e se mori mau whaatua ina na te temi masani o le tai au e toso atuai le tolori. A wātau mawhai le ini mea aina o atu. E le imanuia sa ilinga le pulenga le maota ngase I se whaamatalanga. I le mafuanga o le tūlanga na ali mai. Aina tau e se mori mau o se au nanga tū maoti. E saunia mga seina tau mafa. Na suru wha iai le pulenga le maota ngase mo se fisoa swani. Le I maua se finangalo le pulenga o mtanga aluenga wha pia fo I le whalemai o tuputa masese mea ole. Mo se wha mtalanga nga I tutongi ma overtime o le uwhainga aluenga I le umukuka. E peo na lau manu ia I se ripoti o le mafuanga leo le whale tonu. Ai peo na si le fia lo wha soa tupe le malo I le teimi nei. Ia ingo le fuafuanga tau tupe whana tinati le emergency budget. I le wha moe mai a lea tai ungo le masina le neo o ke topa. Ma a mata whaonga ai I le tala autua le tupe o le atala noa ina le pāle mene I le vai aso fau o momo nei.
O leo whātoa i atu nei le whaapasinonga māwalunga se tālo sanga o se sū. A le sa ave ma pāle mia le fionga fia me Naomi mata afa. O mōri ai le whaion i le fonga tau whaaleanga. Le fionga i le pāle mia. Sunga la audi le mali atoa le ua tea polata i Valforce Smith. O le asolua le vāso nei na ua toe ae ngā ruenga i le tuanai o le aso malo o lo le lo tua tamaiti. Na whaurua tuai le lo ia o lo fina wina le tangi. A le sa ave ma pāle mia lea mata upu i le wha moe moe. O le a whaatūlanga mō le wāla unga mō mua i se teimi e le o toe ma mao. O le tangi le nei e mafua mai se sa unuanga le teitai o le malo. I lona tūlanga ui o le teitai. O le vaenga wha upu whai o le wha tua i le atua sa moa ua tasi. A o whaia se wha lau i loa tau wha to sina lea pāti wha upu whai sa vai. A o le whaia le palo ta tere le tino. Le ana ia ta uaini a fianga o le fionga fia me Naomi mata afa. I le soli tū la fono na mali wai le tamai ta i polo fesa. Mai Amerika Samoa o Caroline Sinavaiana Garbert. O se tasi o tau aingo le li pālemia le tamai ta i Alice Marie Schmidt o lo mori ai fo i le tangi le sa avema pālemia le tano. E miliona se lau afe po le tasi tesi ma le tasi miliona ta la le sua le fionga fia me Naomi mata afa whaasanga i le pālemia malona tau songa. Mo ufitia le au pongi saan whalaptonga o tu stala ma le au whaasara lau a Samoa le Jaws. Ina ua te ia le tala whaanoa noa. I le maliu whaafuase i o se tasi o poutu toa le whalaptonga. Sa avea ma pele stene mai le tausanga. E lua afe sfuru ono i le lua afe lua sfuru. Le sunga i a Rudy Bartley. O i o se tasi sa tu malosi. E si tia le whaatau ai o le saolo tonga o tu stala. I le whaatino ino le latu ngā luenga. Ai mai se ia muri tai ma tau sisia, le ta iala e whaafo e lea au unanga tā ua e lea tino. O le sunga ia Rudy Bartley e umia se tasi o pisinisi whaasara lau, le WT Media, mo le tele o tau sanga, mai whaapitoa, le saunia o ta video mo por kalame whaalaptonga tū maoti, ma nisi o mtanga aluenga, ma whaalaptonga le malo. O le toe au mai e le whainga malo le paya inga le pāle mene, o le tausanga lua afe sifuru ono le lua afe lua sifuru. O le tūla fono e mori ai tangata lau tele matu sitala i mori anga o le tau whaaleanga. Ia ingo le tūla fono soli ngā tūla fono mamafa. Le criminal libel i lalo le tūla fono lea ta ua le Crimes Act. Au avele sunga tu ila e palupe soli aisa i lele maria le ngoi ma pāle mia. Na finau malo si eile sunga ia Rudy Bartley i le pāle mia i lea vai tau. E tau fili to e whaonga ino lea tūla fono. Pei ta ina manu malo le fuafuanga i lea teimi, ma toi whaonga ai lea tu la fono se ia o mai lava i le teimi nei. Lea ua mori ai se tasi o tamai tai tu stala. O lona wha msinonga ua wha tūlanga, e su e ai mori anga i le masina fau o Novemba. O se wha au wha mai se mai le Palestine o le Jaws, le wha laptonga o tu stala ma le au wha asaralau a Samoa. Wa ave ai wha mai senga ma wha mawhana whananga. I ainga mauo, ona o le tuua whaafuasei o le mafutanga i le ola nei malea tamali. Sa tele sona sawa o ngā i le ati nae, o au nanga whaatūsitala mga luenga whaasara lau, i lo tātou utanu i ni tausanga ua mawaihe. Manuia le whaaiunga o le vāiaso, saifuai. Talo fa Samoa, wa ule nei o kāsputi alu, a wale suia le ngila ua ule ki o. A eva mai i le se fudu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, bevela a. Ole naua mawhai o na whaafonga le tātou atinu se whapoponga o le tue whaasalalawino o tātou tala mai Samoa. E le nei whaavanga la fiafi saudia mawhanga nātu le Suia Radio Samoa lo ngalua me tūtua mai le tātou atinu. Le tō whautanga vai a tipi au tanga vai e sona whaapoponga muli o le nei whaivai aso. Le ngata fo i leo le nei fo i aso wharaile. E ap matulanga pi o ne ili tātou tala mai Samoa. Moli atu i le whaapteitele le tō whautanga vai a tipi au tanga vai a ia mo le ngaluenga whaiwhai pea i le aso mo le longo pui ali ina o le tātua tinu ia wala wa foi
ia lo sila fia o mea lo tutupu i lo whanua o le tātou te nuu. I le nei vaiaso atoa i fo i ma le whai unga o le nei fo i vaiaso. Tau whaafongala i nei mta upu e meso nei vaenga na e whapena ona au ina mai a tātou tala e tusai fo i ia ma le usu atu le au whangalowenga le mkuka po i lātou e tapena ina le whonga tau mawha. Ia o le mota ngase yulu moto tua ia o ne mafua mai ia ua valu i le iwa vaiaso le engi tutongi. Ia whaatasi ai ma le overtime e lei tutongi. Ia lewa te iloelo to e pose lilo le whaafonga le tātou te nule tūlanga. Ia lea sa tupu i le paya inga na seima vai atu nei. Ia sa le pasi ai le talo le tupe. Ia o lea le kau tala noa ina. Ia po lae ua whaatanu ina. Ia matala noa ina le talo le tupe mo tātou i le nei vai teimi. Ina ia toi foi uma i le leinga luenga a matanga luenga a le tātou malo i le nei teimi. Ia pete iane ia ele ia vea lea mavaenga e whapena ia ona tu uai ia pe foi lea e a ngai foi lea uwhangaruenga al maota ngase ia ele whaatino ino lātou ngaruenga ia a watonu i o lātou mawhauwhau wa te tau o na malo lope a le tutongia. Awala nei ngalo, o le anso a tai au, o le a maua se wheloa inga le a taua male minista lo soifua malo lo ina, o ina i le tātou tāno awa masalo po se meo se furu mani lua i la wauli a ngai le lima i le afiafia ia whaafonga mai la i la soa tai au, o le a maua i se avanoa ia o le minista o le soifua malolo ina i le soa tai au, o le a whaatala no ina le sunga yali a taua i le soa tai au, i le tātou porkalame o le tāno awa le mafuanga na lai o na le usu le au whengaluenga o i lātou e tapena ina le fofonga tau mafa e le kilipi no whaitau i whaimai. Ia, ua te aia ngase, ia mangai o lātou ai ngā e au noa ma se mālu o le tai au. O ngā ua fiu e whaalongolongo mai ko loli le au whengaluenga le mkuka. Ua le pa o aku ngi pau ia ua pepe ia ko loli le whale mai ua le ngi pengi singi u. O foi kolori ole ko songa o ngi pensing yo o wala ni ngani atu aso tai au ole afa tala no ina le to fa savea le ataua ia fa tasi mal mista so fu malo loina o ina ole a e lo ai le sa le mea tonu na tupu ia mal mafuanga na le anga i tu ile o whengaruenga ia ale mkuka wa aso ye tau ia lo vaenga ye tapena ina po le ngase se ina funga tau mafa ngase e tau le mkuka au whengaruenga le mkuka ia o la foi vai gaming over ai leva nga kaya koka o le sifal mai le la po ioi nga soi ar kulanga fa pe la alu le mkuka pe kasia le lua ma singa va ku ngama ku i peki asole wala po alonga winga e kele le kuka ele kikile me ai ave ole mai no pole si meanga ole kele nga mama ia kidi ia ka ko ngase e fal mai onga wo over causa sami ole au kuka e fala kikile me ai ave oi i ngai ngase ya ole tanto por calamela nai la so atao ya maletano ava ete mau ai le sao ole afa pena ona fa tantala no ina ia le anta wo severe le minister so ifua maloloina e mafua mai le tutongia lenga te le mau se tutongi valu le va vaiaso le aise overtime o tutongia mantua na le pasia le tantu talo le tupel pa engen se vai atu nei o ina le na amata mai ai ona fa le tonu mai al tutongio o matanga luenga le malo saule leo matanga luenga so ifua ma leo ia matanga luenga so ifua maloloina ia peanga la ve fo mangai faiao ia manisi vaenga pe ona alule la to fasia mafu mai ile to alo te manatua na yele te mina fantam tala no mai ai lesa ve ma minsta tupel pa inga na se ma va tu nei ma ko inga fakia de kala ku pesa mori ke minga yonga pa nga solonga luenga le malo ia anga fakia le la bole o ia le au kuka le mkuka fai me ai nga singasi
ai talo sia se te milata mai o lo fa nga solo le tala no ino paketi ale tatu masalo po le vai so le po veso no tua ia maua mai se tali ia te foi tatu le mepe ona masani ai kai au o ni ngali te oi le tatu por kalambe na le tano ava ia e longa ingule le vai le ola savia nga imailom savia tau ala kama kai au ia vili lo male mingi skar so i fu maloloina o inala o le a e mawai ia le tali o le vaenga le visi ai ia le tatu so i fu maloloina ia manisi vaenga pe o le tatu por kalame solo ato i le fale pui le sa fa o ina ia le maliu ia i se tasi o tamaititi ia o le motu tele i sala le afi o le motu tele i sala faina wotu si la fi le ngeia me o le kamaikai se vai mo ko i famo so lo ile kingi sa vai kele le kingi sa vai kele le kingi uporu so se me famo so lo ile kamaikai yo o i fa fingi kele le o ma wo so i fua le ngai kama ki ke ma fua mai fa me o me ka kingi vai mo le vai kele le ma fa ya atata la fonga ai ua tala fia ngai le fa salanga ua tuu iai ono ole le popoi ma le mafufau ua mafu ai le oti nisi no vanga pe oni ele tatu tala mai Samoa abu manga kusika ko wesi yaki de kalor ka pole siku lango ile kalor ka mo ka ko ile ngi fu ya fia fi mar fe ngor neva yaso ye fa nga solo ye ya fufuanga pe afa pe tele finger ring fe ngor neva yaso ye ngale city pretty ama e sa ungi kero ke makar ka longa le to Samoa ile aso sa e man tuan mo mo le lokutalo tambo tato au kilani lava ele so matango fieli tulanga talo tambo tatou o sone le lamo tatou le tayao na leila ile valu minute te ai leono ile tayao ya mo malia tu le luas fluiva minute tan fitu le fefio le so langi le leile talo tambo tatou le sofa pena ile asotona ile aso tayao fitu ile se fulu na malu mo tatou le aso tayao langi le fulu tulanga tambo tatou le aso tayao fa nga solo atu ile aso sa tau va va solo ni timunga niso va ngole tatou tinu au kilani lava ya beautiful pan apple tulanga ya o ile tau mo tatou I au kilani sauni so fenga malanga mo le tatou tinu o Samoa talu ya sia nai ainga ngata fo le fa la fa ainga ya manisho tulanga pe ona iai ya la langi le leile tano tau mo tatou I Samoa luas furu malaiva lona vevela fa tulanga ina mo tatou le so ya luas furu malima lona mo nalo pe ona ile tano tau mo tatou ile fa iunga ole nei fo I vaiaso asauni sau fango tanga pekealo ke lama pekealo avela upenga pekealo ke fango ka maulu pekealo avela ukiri por ala ko nga fango ka kalo kaile la tumo tatou au kilani se fulu valu minute tele valu di tayan suar ngata ifale afar valu di poa na neito mo tua ile ngata ifale mo au kilani o ngata ifale mo one hunga fa ayu mawina ile nei fo ya fia fi luas fulu mat fa minute te al fulu mat tasi le tayan na sua mai ile ngata ifale o de hanga mau malia tu ile luas fulu 5 minute tas fulu mat lu ile poa nanai o le no fango manu kau het sa fitu minute tas fulu mat tasi le tayan suar ngata ifale fa minute tas mat tasi ile poa na nei ile tu mau malia tu ngata ifale ya le no fanga mori wai pinchi le fama wina se fulu 1 minute tasu martansi le tau suar ngata fale 5 minute tasu martansi le poa na nei ole atu mo to le ngata fale mo mori wai pinchi pe ona yele ni vanga na fiafi se mai tatu se vaina le kalena le fainga faiva te sila fie ma e lo le ngata fale la kele le ala kele le le vanga kele le loli kele le funga kele le share e kele le osta ya le ngaka foi le paua ya o ngei ka ya o fa asusa fanga solo tu la songa fo ma la solo fo mai makua I kele le ya pa wa o se o nga kai fale kiaro ki fango kai ia ole ama fu na le mo so ya le fa melo banga ia so se nga kai fale lava la e fa mo solo ile ia e manga kua ai se o kama foi anma avela fua ai la fua fo le fua le kele o le fa yo na e fango taina ma alaut ia kamalanga e kialo ave ai le aku o yang fanga wa ngafi e ko o mai o me ngai ave o ko e ka loka ma ko ku e pusa fa ka far ko le fika iare ko la fongo nga kai fale ya ma vai se ka ma fo ya la ko lo wa le ku la nga kai fale nga kai ai fa nga la ukat alu se fale ia fa ka wa nge wa nga se lima ia kui vange se le lo i kui ai nga alu le mo ko fale fa se ko rua
avaku rei ale fese me ka usami so kama pa wanga o i o faiva are lo nga lu le se la ka ral fa kaunga ia o i mai le fare ia o nga ua e le lo fangoka E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua tu'u whamanu iti. O manu la iti e le mawhai o na whelelei mamao, ai whelelei atu I le isi la au maleisi. E whai tangata mawalunga ua tu'u o lanto tūlanga mamalu. A ua whaatangata le ilonga, talo whai. Ua tu'u whamanu la iti le paia I tamali'i o no le sa ilinga o tupe mo le nei fale sa. Ma lo le ngā lulue, ia vi ia le atua. Manuia lau whaasausaunga. Awane e misia talonga le toa Samoa ma le kiwi e Lucila atoa ma le talonga le fetu Samoa ma le kiwi Ferns i le aso se fulu ma le imo ke topo le malao le Go Media Stadium patau pepo le fale I la la le Pacific Easy mo Tahuhu o Tara Mamangele petara iane I le Ticketek Go to Samoa Go fetu Samoa Avia maua sosa Omega ka Diana lowi moa Omega ka Sala le tau mo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Capitis Drive I Manukau, o le telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono ni usila, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua 555 o valu selau lua 555. Malo soy fua, o si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa. O le aso sa nei le ta'alonga le toa Samoa ma le fetu Samoa wa wharongolongo tu le tātou e tilena sawan nei e te vahi Mo sawa ngir ka konga ruenga, sa lo kui mori. Mo ke ia lo ki ko kilo kui lunga. Ai ala mu maro marka vale. O mela wo ko po faisi. La teli au ta fofu o le ta vale. Lenga sa ulisi ku ala ke kui mori. Kanga pasi forka vale o fa ki va pe sole. O le makua I ele ma ile ro makua la ku le ka vale. Ni. Va pe sole. Ko kiki ala ve se fongi o sesi ele fu o le lo mikire ka ko e fu a fo e tono tavale o songa ku I fa fola fu fa la I fa fo le va I fa la I ma welo sa nga le mu a o songa fa la ke le fa fola fu ala ka va I la ve ko sesi ala nga ke o se yang e sesi nga fu a ko e kai lo I la fu oi vai le sanga le mu mo tātou le fo mai tauina ma to tele tātou lunga wala wai fu ai lunga ta vale o le mepito I sili ona ave yelo fa mo le sanga le mu langa ingi si mo ko evakuasa sa e mu fo le fa ye fu ai ku ka vale ai va ai fa ia mau ine te walu lau ta vale ke o le le nga fu fa le kong bar ka vale le ku pe ka ese ki wa ka pe la ve ai si ia ona mo wai le o tātou ile a fatamala tele I vaenga na
ia matulanga ni te wa faina sisi lungo la wala mafu mai fua no winga mana tuala usanga le mu I vaenga le na pe ona yele tanto proclame mala tautua ale radio Samoa fuli mai vatolo amo mai se ia le ngata le tanto tua Samoa le ngata fodor fitu Samoa molana talonga ile asosa tina na wang we talo fai ia happy birthday to you manuia tele lo waso soi fu tina ngai kiri kai ngap kwa lufu nai happy birthday to you tina manuia tele lo waso soi fu mo waso fana ule so
mali tanto por clame se yo fa felo ai mafatalo fatu na ya tanto bo mana ya tanto pa anga le fata si mai le tanto tautua. Sina leo se fu maruia sina leo fa taile fata si mai le ne fia filunga le tanto YouTube channel. Fatalo fatu se uso ya weta siusta alo fatu weta fa taile fata si mai lunga fo yo le tanto YouTube channel. Le mafuta mai le ne fia fitina nga wang lunga le tanto Facebook page manuia lo wanso soi 14 yo ke popole awalu hane. Ya makusau keke a. Ya masau mea lofa ui ka fiola e. O se mea lofa fo le birthday. Ya manuia lo wanso 14. Lau pepe yoane tinonga malo le soifo manuia lau pepe alo fantu mo joina fa tele fantasy mai le nia fiafi. Ya le ngata fo le fatalo fatu ya te Vinci Leona te le mau male tanto por kalame. Soifo manuia te Vinci fatalo fatu ya loto mua malo ia. Ai sao le loto mua a. Kangaka le whangoka le kai le moanga sau i e whewha i ma marie ma kafola. Halo fatu loto mua malo ia au taile fata si mai le nei a fiafi. Sau so ia Joshua teo alo fatu prada. Halo fatu mo loma whanau fa taile fata si mai fa mo ngā lava tu maulo tama le lei io. Alo fatu fa taile fata si mai. Manatu fa kava fetalainga. Le mafuta mai Jacksonville i Florida i USA America po sao e whaingo ia whaaleonga o ia piko ngu manatu te mafuta mai i nai whamoe nai manuia oe marainga ia i nai Florida i USA America ketina viri mai siri au Australia o maritau nai sini Australia ketina natu o te alo watu i sini le so ioe e nisi fo yo fa mo nga nei ainga peke yangi io ia o leo nga kasi le futia mal umele o tele fo ia fo fuanga matutongia ia pe ona yaile nei vai so o le maua toi seva no mo sini Australia ile so ia ai fa mo se si taimi ia tatu te fira ma mafuta ia ngi kemi ia fa mai alu e fenga rueng io le la boka ko mafuka le ngi va nga la fiafi afa tonu le fitu. Mo
Mai fa fianga su fi floi mo tatou le nei foi vanga ole a fiafi ina ua tula male tatou te mile wanti le ua te luas fulu male tolu minute ona tale o le valu. Ya fatalo fantu Queenie Savelio le mafuta mai manu kau ma lor se fu malia keti ne vidi le fa mai le mana yele tau sini ai vela. Le vela le tau sini le vanga la fiafi. Musika mole manava ongalwe.
Leo tula mai le tātou taimi le nei foi vanga la fiafi se fumaliva minute o na tā leo le valu. Awani ngalo tā le valu o na whaatasi mai foi leo nai tina wale tātou Port Kalame. Ia pe o ne yeile te talo mo oe e masani ia fiafi o aso whareile ia o vai aso te tasi pia tā le valu. Whaatalo whatu rope na sa e tasi le maumale tātou Port Kalame Hastings. Mano le sei fumaruia mano foi le tau atai te amngaruenga ia o le nei foi vanga o le a fiafi wa uma foi te amngaruenga las farile la tu mano le ngalue le tau ala mai a se e usu atu fa yo se sua vai aulo ta oto ma e tilo iai e dewa e se e pisolo ai na e alu atu le a e se ainga o fai se lotu ai fai esa tau saminga wa e mole manaba na o si toia ina le lale ua mate lai ina foi masa falinga masa filipilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tole tawalanga no pe te fia o au wa e fama walunga le poto wa e mawa le ai maso ta au tau wa avea oi ma filio le fai te au o fai ma faia o nga wami o nga le tatau ma pule le au moe ma lo fie ka upoe ai inosia ai lava o ai mesa falinga masa filipilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Veao anu ole bao wa babao ono upito ie tonga fao ma ato ata oto ifo o wae pupula male ile po atoa o fiolo tina ilo fa asopoa ono fia via malo fia iloa ai inosia ai lo uingo masa falinga, masa filipilinga, demoni e alava ita. Pete talanoa, pete leiloa, mana tole tawalanga no. Sili o te whaatu saina I se apa hela pi o se pisu pasili o se masike ke mai piti o sina sapasui o ni tamato maniti afai lava uatonu ilo fina ngalo tapa aipo avane ile malo ele anga ole taatua etele aile ti apolo pe fai sau pepe ole pepe ole po sawia la ia malolo tatele Fia mai atatape se yo pese atu ile ea
Pese yo pese atu ilea. Nai whawhiwhianga so whiwhloi mō tātou ile nei whaiwanga la whiawhina wau tuntilo atu lewa tu sifuru ma le wha minuti o na tā leo le valu. Tā le valu ia o le tātou porkalame pe o na masani e le tautua nai tina. Ia ma le tātou tatalo mo oe po le pray for you pe a tā le valu ile nei whaiwanga la whiawha silanga whalau e tele leo tenu mai a o le itaina le valu. Whaasilanga wa tanu mai le nei a whiawhi o le whaasilanga mo ilanto uma e tupunga mai i a talataina nofo maui mai tua tu inga mala talataina i matawhanga. Ulutongia alipata o lo alala i Samoa. A Merita Samoa ma so se tafore kelope. O le a whaia le tatu tala noanga lona lua. Whaia lea i le Venue Church Alumni Cafe i le numela toluanga i le 5 Teata 2 Row, West Auckland. Ile anso luas fulumalaiva Novemba, lua o lo 5, aso toa nai ile tāru se fulumale lua ila wauli. Ma tau te vala awa tua ile ava ma le whaaloalo, ile paia ma le mamalu o tau tūlanga whaalupe. A fia mai matala mai a ao, o lau le awai mai o le ale whaatali ai fuafuanga le tātu a inga poto. Mo se whaafesili mai New Zealand, o lua fitu, whaalua o, tasi 5, lua ono, po au se talia ile o whantolu, lua valuiva, iwa lua iwa fitu. Sainia tala taina valusia tala taina, le ala isala no William Palmer, tu inga mala vaalotu tala taina, ifo po ono sai Palmer, ono sainia le tanto wha sila ngalena. Ole a whaia se whaalinga o la Eil Pasifika matatau po pea. Ia po le malu whaia le te puke o Tara Community Center ile aso tona es 5 Novemba ile tau se furumale tasi ile taiao. E mawhaio na whaiso la e wha Samoa e wha ni lau pea po o lau malu. Mo nisi wha matalanga wha so tai mai Sabrina Fale. Ele olua tasi, iwa ono tolu o tasi. Olua tasi, iwa ono tolu o tasi le ava male wha aloalo. Awana ingalo saulo minga o le tusi o le songa, fatasi ai ma le lolo minga, o le vao filifili, e mawai whanu pengo Samoa i sisifo tutuila ma manua. O nisio tala tu o Samoa, o le ngā upu o le matawhaioi o le matai le whainga o le wha vlave, e pei o le wha poiponga, o le maliu o le asuisinga o ainga, fe sila whainga o paolo, si i whaanoano whalangingo e kalesia, ma le tele o le ngangana whaalolonga, e fitu se fulu tala lona tau. Na lo fisa lava le Radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue i Manukau e mawai. Mo nisi whaamtalanga vala au le lua no lua tansi 5 i vatolu, lua no lua tansi 5 i vatolu. Ia, pe tanga iane i le shop radiosamoa.co.nz e whai mai eisau oka oa tātou tusina. Mo mafutanga ma au kirikiti o mai fia mawani malae mo ta'longa mo tātou koleninga. Ile sama o le nilito sanga. Ole a whaia le tātou whorutanga ile no whanga masani. Ngati o tara ile aso tofi. Se fulu male ono o ke topalu o no 5 le afa le ono ile a fiafi. Mole whatanu a tumuina o a tātou pepa restala mo malai. Wha mole mana tua maila restala masani. Mo nisi whaafesili ane i a Nancy ile o lua tasi, o lua tolu, o iwa tasi whaafaiva. O lua tasi, o lua tolu, o iwa tasi whaafaiva. Po petelo ile o lua fitu, tolu walu tolu, o no whalua. Whaafetai sola sau ta whianga, o le tai fono, Auckland Pacific Kirikiti Association, alo sainia le tātou silanga lena. Mafutanga alo matama whanau a whanga whau. Ua toi wala au atu ilo o taupa ia malo o tau mamalu. E tainane so upaolo ma so ungafa malo o te manuai. O le atu e whatanu ina le tātou mafutanga i le aso toa nai aso sfumal valu o kitopa. Le itu le ase furuma le lua i la wauli. Whaia le tuatusi nume la valu awa streeti o Tahuhu. O ai fo i se tama whanau o le nei nuu o e mawai le nei whaasilsilanga. A fia mai, marliu mai, tātou mafuta i le wha moe moe.
o le vala au atu lea ilo o tau pa ia malo o tau mamalu, tātou whelua i le naso. Mo disi whamtalanga whafsotai le telefoni o le Old Watasi o Valuono, lua tolu lima lua, whawhetai o le laulau. Pacifica Cup Festival Soccer, mo tama mateine sa moi au kilani nei e taa alo i le taa longa o le soka. O loo mātou vala awatu i tama mateine e iaia lātou tupu anga sa moi le vao le sefuru ma le lua i le sefuru ma le lima tausanga le mātutua. E fia awai le taa milusanga soka o le Pacifica Cup e whaia i le aso toa nai mo mua Novema lua o lima. A whai e iailo nau ma le mitanga e whai masui o le antunuu ma la au mai le numero le Old Watasi 5 tolu iwa wha. Old Watasi 5 tolu iwa wha po le Old Watasi 5 tolu iwa wha le tatu numero lava le nafa te lava fetu o lo sainia le tatu wha sila silanga lena. Whanotanga a kopa au kilani New Zealand. Wha mole vala awatu ma le whaaloalo i tama mateine tuai uma saha o tawine le koliso a vele. O loa lala ma pāpa a au i au kilani. O le awhai le tātou whanotanga whai o le neiva yaso i le aso tō na es furu malavalu o ke topa. E le tu lai tolu i le wauli. Whai lea i le youth line i Manukau. Tasi wha lima St. George Street i pāpa tui toe. A lofa le tāpa au i le langi mo mori atu i eilo o tau soifua ma so mantawola. Whawhetai o le presidente ma le ofisa a kopa i au kilani New Zealand o loo sainia le tātou wha silanga lena. Ainga sa vai na ia. Mo suli o le mafutanga ainga sa vai na ia. Ainga whialofani pese whia mana ia le lua i sa tuia tua i sa vai. Mo suli o loo a mau i so se tanwhara te ronei. O le awhaia le tātou mafutanga i le aso tona i neis fuma le vanu masina se furulu o rua lima. I le afor se furuma le tasi i le taiao ma ai i le taiao. No whaanga Mount Albert Senior Citizen Hall i le numela tolu a Wairere Avenue Mount Albert. Wha mole e wha moi le alofa o le tua tātou te whelua i ai le naso a tōwhaina. Wha whetai o le te whono male laulau o loo sainia le tātou wha silanga lena. Tama whanau a vau. E vala wantu ma le whaaloalo i loo o tau mamalu e fia maua se tātou whelua inga i le aso tōna i nei. Se furu malvalu masina se furu o ro lima i le tālo le afar se furu i le tāo. Whaia le i le hola Manukau a wā tātou ngā ruenga ua amata nei. E ala i le malu tāpua i o le tātou nuu i a vau. E iai le tali tonunga. O le a tātou whelua iai le nāso tu upoina. O le tuatusi Manukau 5 ma le wha Trevor Hoskin Drive Wiwi ma le telefoni i le oiva lua no lua tasi ono tasi. Ma le whanalo tele Reverend Ngatai Masau, Reverend Samuelu Lene, Reverend Fale Wha mai e o loo sainia le tātou wha silanga lena i le nei fo i vaenga ole a fiafi. Wha salalaunga o le whailoa inga a suli o le suafa maunga tai vai e sa whata. Maua ne ia i au mota tapuai malawa whetalaisa mo le amumala. Ele amata mai fale pongi sao le tu manua se ia pa ia muri whanua le ala taua. Lea na i te ai malo, mapu foi feonga, matanu ngā mutia le susuo le au whengaluenga pa ia le tua. Ile nofo whantolo le tala le lei so se tafa, whata milo sa moa atoa. Mātou te whatulo watu tulou na lava. Le pa ia o au whasausaunga sa moa, ai o le a fau nei le tofu. Alo le lae pe o le whetalainga i le mota. Na tulu i tao ma whaa a pito au ngafa so mātou leo. E whaa sila atuai i suli mori uma. O le suafa maunga tai vai e sa whata. O le a whaia le tātou whelo inga. E le itu lai vai le tai au le aso toa na es furumalawalu o ki topa. Lua lima. Whaia lea i le maoto le tātou a inga. Lau pola tasi vai e sa whata. Se i fili mafua ma fili tanganga, la tātou tō whā ma le whautanga, ma fili nisi ua tatau ai e nonofo, i le suafa maunga tai e tau sialo tātou ainga. Whai mai se tasi upu monia Samoa o Semango, tau tai sianga waa. E wha manulu atu foi o le a le a vealo le awai mai, ma le tau fi ai se whai unga. O le atasi i eile whaafitinga a leanga,
i le whainga filifilinga le tātou ainga i le aso. Wha moe o le a tātou au li atu, ma le manuia le aso ua tau poina, ma ia tātou maua se wheloa inga manuia, ma le fia e ala le whaatasi mai o le tātou tāpa au le langi. Sainia, Sulimoni, umo le o lo nofo i le ainga whaafetai. Ia, ona ia tātou whaasile silanga na le ua tau nuu mai a te ile nei whaivanga le fiafi male tautua a le Radio Samoa se fulurima iwa tolu amo. Whameiru tana tā leo le valu, ia, tā le valu, patasi mai nei tina au ale tātou porkalame o le te talo mo oe. Ia, a talo sanga se yuli politiu atoa, ia, le ngata fo leo wale si Jeremia, ia, ba ia tu fo i sulu tino o tui whafusia le manosio le tina, ia Salome Mitro moe, ia, leo whapena i ona, ia whaalongo ina i le leo male alanga mai le langi, i nātu la ia ma ave lo muenga wa e malo lo i lo whatutu. Tā la le vanu o le tātou porkalame rena, o le tatalo mo oe. Whangamatanga whiole na aniseta whalamoe manisi na whantunga whaatalo whaatua Amelia Mikaele Raupena saatasi malole soifu manuia whaaftaile whaatasi maile nea fiafi ya mailanto uma pion mauma le tātou porkalame watale valu usi maiat whaafonga is whapaponga le tātou porkalame o le te talo mo oe
a ole I tuina atu le tātou porokalame nei tina, au e sauni te wala au mai, wha mole ina ia tape lau le tio pe ki lano lau le tio wha mole ina ia auangi I eisia nganga fuilele ole I wha solo a koa a o e saunua mai. A maualo wa vanoa wha pupu mai o mana onga, ia ile ava ma le wha aloalo. A wha pe te wala au mai I lau telefoni, o le a mawhaio no o tue a veseina o e malungo le tātou leina ai wha wau pea le te talo nei tina mo oe I le nei waenga le fiafi. Ia, o se tu alalo le nao le tātou porokalame, o le melea, o se maia lau whaafonga I le tātou porokalame o le te talo mo oe. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe malulu e mea uma moa u silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua bua pea olo lelei mea uma lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga
le soifua maua ma le langi e mama. E whaatalofa whaapito ati o tātou ta ma tina mātutua o loo whaafonga mai New Zealand. Ai mai se inu umamao. Whaatalofa atu ie o ngase i ainga. Po so se maota ngase. E whaatalofa atu foi. Ile pa ia lasi o le tātou atunu. Whaamalo lava le soifua manuia. Ia o salome miti o moile nei. Tarsanga politiu ato se yuli politiu ato talofa Samoa. Wale Siremia talofa Samoa. Ma se whaopoponga o le tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Aleluia. Maurunga le ingo le tuale ni fiafi. Ia whaafonga mai o le tātou tu se whaitau. Ia ole ama ua mai le tu se Filipi o lona mata upo e wha. Wha upo e ono. Se i o le ono. Aua nei le wha upo e waru, sorry. Aua nei popole o tou i se mea etasi. Ia whaelo atu o tou mana o i mea uma i le atua. I le tatalo, ma le whaatonga atua, ma le whaafitai. O le manuia fo i mai le atua, o lo o sili lava i mea uma e manatu i ai. E leo ina ai o tou loto atoa ma o tou mawhauwhau, i a ke riso Yesu, le au soe, o le toi upu le nei, o mea uma ua moni, o mea uma ua tau le leia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mama, o mea uma lava ua matango fie, ma mea uma ua longo le leia a fai foi. O se tasi a mi o le lei, po se tasi mea e vi ia o tau maa natu i ia lava mea. Familia mai le tua at whaitoina lana fionga ia. Taisanga. O sa tātou whaamalosi le nei a fiafi. O le ama ua mai le tusi na whaitauina e talasanga. O le tusi a le apostolo Paulo i le ekalesia i Filipi. E whaatatau i o lātou maa natunga. Amen. E tāua tele mea tātou te maa natu i ai. I lea taimi ma lea taimi. Amen. Po alawa mea o tātou maa natu i ai. E a awhia ai mua a tātou mafutanga o le tasi, le vā isi tangata. A tātou filifilinga. E a awhia ai foi. Ma lima taina ai i tātou. I aso whai pēa o lo tātou o langa. A whai a o i lunga o le awala. O se whata ita inga. Ai talua e lava se ta avale. Tipi oe tu lau o lo ngutu. Tipi lau ta avale malu luma. A tonu e o ia oe le ita. Po e to ta mai. A tātou whetai ia ima se ta i whau le ala e o mai ia i tātou. Wālia li mai fōlinga ma le ita. E maua i tātou i le fefe. Whai mai se tasi tusinga. E tu sa e iwa se fulu se kone minute ma le awha. E whiri iai le tangata i to tonu o le iwa se fulu se kone lea. Po le a lue tuli le tangata lea na tipi ina ia i luma o le awala. Men. Ma wha ailoa iai lo na ita. A le o le na. E te whiri. O le a kila u le tio la kila u le tio ava ese pese mana ia lava e te wha longo iai ia ma ave lau ta vale o e lava e te whaia lea filifilinga a tonu wa tātou wa aia i lunga o le awala ni fi naunga ni tangata o no wha afita auri wha apea i lunga o le ala o se wha amanatu le na apo o se ti mai fo i mai le apo se tolo ina ia tātou filifili ma le wha e tete i mea tātou te manatu natu iai. Ai sea, awa a tonu ma le lei mea tātou te manatu iai, e sa ofo i mea tātou te whaia. E fe lanu wa i lava le ngangana e fe tongi ia i tangata, i lungo le awala, o na o wha awhita uli wha apea. Po o ai lana te whiriwhiri ina mea, tātou te manatu iai. E ono ni mea o ta ua e Paulo na ta ua e talasanga i whaitawina. Mea mua, o mea uma ua moni. Mea uma ua moni. Fai mai e mafau iai. Salamo e lua se fulu lima fai upu e lima. Ia e tai mai ia te au le mea moni mai ia te oe. Ma o mai ia te au. A wā o oe o le atua o lo o la tanga. O te whaatalitali ia te oe i le aso a toa. Salamo e se lau se fulu iwa. Fai upu se lau ono se fulu. E moni lava au a fionga talu le amatanga. E whaava vau fo i au whaamasinonga tonu. Ma lava. E moni a fionga le atua, ma e tatau o na tātou mana tunatu iai. Na whetalai Yesu, o a unei le ala ma le upu moni ma le ola, e le aluatu lava se tasi le tamā, pe a le ui mai a te au Ioannes fulfafa i upu e ona. O mea uma ua tau le leia, lona lua o mea uma ua tau le leia.
Salamo se fulu ono fai upo e tolu. Fai mai tā vita o tangata pa ia o i lātou lava o i le lalolangi mai e ua sili o na lelei. O lo o ia te i lātou lo fia uma. Amen. E atina. E iai tangata i o tātou o langa e tātou te fia iai una o lātou winga lelei e mata alofa e wha pale i ai lo lātou o no sai e anga malu. O isi e tātou te fia iai, ona o lo tātou wafa, o tātou ta i whaale anganga, ta i to tonu ngā luenga, tātou te fia i tala noa iai, wha alo iai, tātou te whaata i iai, i o lātou winga māmio. Nuna tolu o mea uma ua tonu, whai mai Paulo, e tātou te mawhau i mea uma ua tonu, mā tai o ono whai upa tosu tolu e loe sanga nule. I o tau mua i sā ili le mālo le atua, malana amia tonu, ona whao popo i nātu, leo ia mea uma ia te outou, o se fesili. Pe whawhewhea ona tātou mawhau i nei mea, pe a whai tātou te lei lopo o a ia mea. Salamo mua. Whai mai le whai salamo. Amu ia le tangata e le sa vali le filifilinga, a le a mio le anga. E le tu fo o ia le ala o e anga sala. E le nofo fo i le nofo o e tau emu. Ai nau. O ia i le tūla fono a Jehova. E mawhau fo o ia i lana tūla fono. I le ao a tua maleko. Tātou whi nau. E mawhau i nei mea. A wale wha mama o tātou tusipa ia ma tātou au tafa. O mea uma ua mama. Amu ia e loto mama. Ma tai o 5. A wala tātou te ilo atu le atua. Salamo e fitu tolu whai upu mua. E moni lava e anga le lei mai le atua ia Israelu. O e ua mama o lātou loto. Whaapewhea ona tātou maua leo la mama. Tātou te leo ma pui ma whae tete i mea tātou te mana tunatu iai. Whai mai Paulo, tātou te avatu o tātou mana o i mea umalava i le atua i le tatalo. Ona tātou maua leo le while mu. E leo i nai o tātou loto. 5 o le la, ona sai mai. O mea uma ua mātango fie. O a mea tātou te iloa e mātango fie. I le atua. O i tātou olo o iai le tali o lea fesili. O a mea e mātango fie. Po o tātou i lunga o le awala, i ngā luenga, i whaataunga, vāma o tātou tua oi, i to tonu o tātou a inga, ma isi lava mea. O a mailo tātou vāma i lātou, o lo o tātou whaafea ngai lea aso ma lea aso. Ia ma le mea muli, whai mai Paulo, ma mea uma ua longo le leia. A whai fo i se isi a mi o le lei, po o se tasi mea e vi ia. Whai mai Paulo, i ia lava mea, o le ase mea e sili o na longo le leia ma tātou, ma tatau na tātou vi ia ma whaafetaia. E le o le atua ea. Salamo e se lau 5 se furu. O lo ta uina mai ai. Ia o tau vivi i atu ia Jehova. Ia o tau vivi i atu ilo na malu. Ia vivi i atu o tau le vani monimo o lo o ia ilo na malu si. Ia o tau vivi i atu ia te ia. Ona o ana mea mamana. Vivi i atu ia te ia tusa malona siri ese. I le leo le pū, le nā peli ma le kitara, i le topa ma le sifa, i le me nima ma le wha aili, i siu me palo leo te tele. Ia vivi i atu ia ioa o mea malava ia ile manava. O la Paulo e wha ai uai le tātou tusi. I o tau oli le ali i aua le au noa. O te toe whai atu ia o tau. Oli i le ali. Filipi e whai upu e wha. O sa tātou wha maalo sile nai le nei a fiafi tu atu iau au tafa. Ai ua tatala atu a tātou laina. Tolu fitu tasi 5 iwa tolu waka ungano. Tasi 5 iwa tolu ia ua mātou walo atu. E tani lo wala au mai. Amen. Praise God. Malo asang. Malo upi a le atua. O le afionga. A le atua awaia. So nice. Alo ye alo. Ia, whaatalo whaatu. Malo lava le soifua. Sau no mai. Whaakalo whaaku me le wha. Ale nganga fia. Alo whale au. Kai wha malo fu ia ki urua for kua malo urua. Ni kai kunga por kalame sia kako por kalame ngia fiafi. Ia e mori mua mole kula nga fa kai fu ku so le lava ya so sa ba koi manga o sa fi ho i mai o kiko. Ninga kai ama ua markinga le ai nga ia ma se fu ngi se o fanga. Ia fa kai. Hallelujah. E ia nga ako le malosi a fa kai le rofa malanga le ko ma le langi. Ua fa solo manguia o le vi inga fa fo ia kai le langa. A fa kai ke ia ke o rua. E a ke o kou for kua malo. Hallelujah.
whakaunguinga o mga onga fo singi ko inga. Rai whaafikai mo lo wawangoa. Ia, mo mwalawa o nga, mori ako fo i whaafikai aki o kukinga, ai mga umia se kakaro inga ia whaasanga whaamaru si hakiri ai pea. Sia maainga, ua marikinga ale ainga, ia angau. Ia mangkua ifo sia whangau lai Samoa ngā kungi Samoa. Iwa, ia, whape koe fo i mai vai aso fau. Hallelujah. Kula lofa le kua, ia lofangia le kua le lako whenga malanga, ia kai kōru inga pe, ia koi rungo le ea. Ia whakaungu inga mai nonguia, pe a saungi mai ngā vai aso fau. Mā kou kui ngā ko fo i si o kua whinge o Iuriana i Simone i Samoa i uka i Momoa. Ro whakau kori hui mai o kingo, mai masangi lava. Ia, mai se foi se usoro i kiki a whonki wange. Ko rua mara whangau. Ia, alo whangia, foi ki ngā marolo, mangu malo, ko rua i uka lava i Momoa. Ia, ia, aere ngā kai resi o ki ngā makua i kai kreirini a mela atoniu poliki. O makua foi longa soifua, alo whangia longa soifua. Wa pula la ngoko fo soifua. Ia, alo vai a pere lofa malanga leo kai le lati. Thank you, Lord. Ia, e whape fo isi o anti loi Wellington ia whafau. Ia, ma o fo kala lo whakau kori ho i mai o kingo. Ia, o kakaro alo whangia le koe kauru lo olo. E whafo isia. Ne maro si se kai mira kamai. A wangi fe au mga ruanga o koe. Mo ia, e au ngai. Ia, e ngaka ide whapea sia o e kare sia. Ia, whamanguia i le karesia i le au mākukua. Mai sa au mākukua, ko ia au laiki o raka la vou, rai whaifo le marosi. Le au mākukua. Ia ua pura la ngoko le soifua. Ia, o le kakaro lea ma le kui ngā kia ki o kouwharikua. Ma le nganga whaararo lava, whaafikai. Alleluia. Whaftai le au, whafonga fo ile atua nea fiafi. I mana onga ia me se fo iola whaafetai. Peo na tuina mai. Ia e moni lava le upun tātou whaitauina nea fiafi. O le angango le i mal whaane tanga e whaafo ile atua. Lau salamo se lau ma le tolu. Lo wanga ngai ia e whaamanu atu ia Iova. Mea mafo i oiti tonu ia tea. Ia whaamanu i na ailona swafa pa ia. Lo wanga ngai ia e whaamanu atu ia Iova. Awa fo ina ingalo se mea tasi o ana mea alofa. O le wha maa ngalo ina wa mi o le anga umalawa. O le wha maa lolo ina o mai. Amen. Amen. Ma lo wha aftai lo mātou ta maa. Wha aftai mo le tala mai fo ia le. Tua kane ia le au. O e te le lava le suinga fo i o lo ia ilo na soifua maa lolo. Ina se si o lato a inga. I le tina o le a inga. A mātou te tatalo, whaaftai, mātou te tatalo le nei afiafi. Tu ina atu pea o ia mai se si ona a inga o le whanau. Malawa le atu ia mātou talo sanga le nei afiafi. A mātou whaafetai ala o fio, mātou te si i mai atu ai pea le atua i atua. Ia o e whaafofonga le atua. E pea na e whaafonga si tofa fine o lo i Samoa i Moa. Ia o nisi o whanau o lo o atu fo i Samoa. E pea na tu waile a inga i nei. O si uso ia whono ti. O le tina fo i malo. Ia manisi o tina lo e Greylin. Ia le atua lo mātou tamaha mātou te mana tua ina uma o tāua o whai uma i lātou i la mātou talo sanga le nei a fia. E sila fia i lātou i lātou suafa fo i ia ti ngā mawhati anga o lo wha pēna o na nafa mai i lātou le vai mi mātou te wha malolonga ia te la tōlo mātou ta mā peo le upo lau fionga le nei afi le atu tua la
ninge kula fiafi ia o ka o pi mau pi le ninge ko inga ia fagia lo pu o ko no ala lava fe o ia ninge fiafi ka winga man mangia a fo i vi makai la ia o ka lo le ka ko fero fo de va so ya o lo tele mo mala inga ya fa ko paia soifua le au malele aleluia ia lo ia tato laina ia fa talo fa tu sa no mai eu lo fa talo fa ia le to dice tu le au tau querido alo ni se ya umasia mafuta tato foltado ya malo la vale soy fomo malangi mama ya ia le lo nanga le ya wai ya ia le tu e ni uma all the time amen ya mafuta foi tato foltado ma tu sia o fa na o le te fa lo ngatu o fa ma o fulu ma wala to fulu ya o fa ma ya la ole ki le ma wa ya ko ki ko ya ma o fa ma lo ya la to amen keep touching to Jesus amen amen grandma amen the former silly o ya o le forma i tai manao ya pe o le aka tau ma fai ya fa pupura ya fa nau o se kuis ni fio ma pa ya ya sua ya ya wa suai ya fa malo ro ina tu de mano tatu wa fa le Cristo wa fa ma ya paulo o se ma fa ya me un fa amen o li su Cristo ya o mana ona nei o matua i fam pai mai anga ngole tu i se fa nau mala tu fa nau ala tu fa nau ya la tu lo ona ola ma se pua e mata tau le tua mai avia pe su Cristo o la tu mana me ma si wo si ya la tu ya ato ho mani si tatu uso tangata ita mama tina matusua oi o mau ngase matina ina ya pa ya tu ya ile ngana pa io le tua ma fana ya me se foi onisi ai ngo mau ya pumsa ya tatu staro ina ya lo fole tua pa ma fana na ngana ya ila to ya se o mi mara o lo matua ya ai tu watu ya tu sunga tato tu fatasi lungo le sua tato manaoma Yeshua fo Yesu amen hallelujah se le matango fia o le taurangilangi mai fo i lo si fonga ile ni fia fila nise ia ele se si fonga fo ala ona fo ona le fo o manasu a o le si fonga o masani ia ele le ti ole nei hallelujah afamela ia wasili lava o mana tu natu le tuai ona o ngā ia te au. E le tantonunga o le mafuanga lea o lo taunongolongo mai pia so se tasi e mawhatia o lo ainga wha pia fo i oe o le kalesia. Hallelujah. Ona ua e sila fia le lei ia tu maanga le atua. Praise God. A le whai mai a whai o te whaalawina wa sili ina tele i le one. Ele mawhai se isi no whai tau le one. Ale uwhai matala tu spaia. A wā o uwala. Ele o tō wala ia. O ala le atua e maurunga e le loto e alofa e matango fie. Ele lei e whaola e whamalo loe la veai. Aleluia. Ia le li ielo mātou watua. E sele maa ngai o la wafionga pa ia. E ta watu i lo wafine. Ona o se tina e tau longolongo ia te oiso se tu. Tonu le kalesia, tonu o lona ainga. Ia papia nā fo ia e lo mātou ta tonu ngolo ia talo fo i mo i mātou. Ona oli ai lea ma whapea i fo mātou loto leli ie. Tali mana o la wafio. I ona mana o ma u malava. Ili swafa manu malo iskariso le ulu fafo ma le ulu fale o lana whanau. So o se atu no u le atua.
o whalewhai ngā luenga me me umala tau te o iai le tua. E te whaamanuia. Ale ngata fo i lea o iai nisi o whapena o na mana o mia le whaamalolonga. Aleluia, le wafa manu malo Yesu Keriso. Ele ise me te mativa ai tamā. O eo le tua le tamā ainga le tino a toa male nganga. E te a apa atu, e te a apa ane, te a apa ifo e te whatu lai le tangata le atua. Aleluia. Ai mai se ai te talo ina le tinale nei tamā. Whamalosi a tili i a te ia whawhiawhia e lona loto. O lona malosi whai pea e tau longo ai. Aleluia. Walu le atu lau lona leo. E tala atu lona tali tonuina. O le mana o la ofia mai se fo i ngā luenga me uma o tō fia el whanau e o lava i lau tala le lei. Ia vi ia o Yesu Keriso, ia fua pea, ia le la au na tutoa le tinal nei to tono lona inga, tama ia vi, ia lava lau a fio, o la mātou te talo lea, o i lato umana ia tā ua tama wha mole. E le pupu o a au te apane te a apati. E te a apa ifo e whatu lai nisi o vai. Te whamanuia i nisi o i tono whi au mga luenga. Ia le ngata fo i le oli to tono a inga male e kale sia. Ilo suafa Yesu. Amene. Amene ni se. Whapitai lawa. Ia sanga utu pupu ina e. Ponga mare anganga pa ia. Aleluia. O sofa le sua. I sanga whamania wale ngā ruenga. Tai lawa. Taro whaatasi a iu mori atua. Mori o tua ia. Whaanga ia mana onga sia tatu o tunu. Aleluia. Manuia lava o sofa le sua. Ia pia ofu ia ainga. Ia i tō ainga mwhanau. Ma pia una ia ina mana le anga. Tua maua se malo longa file muri ni po. Ai sua whapai o tatu o ni whaola. Ia whaasoifua ia. Whaasoifua alo ni se? Ia soifua. Aleluia. Whaatalo whaaturu wala au i le laina sau no mai. Talofa. Talofa ulungia. Palitua. Aleluia. Ia. Wala au o tulawa. Ka mole mga mia lava se talo mole nei to ina. Vai lava o tua o mata. Ia ane ngata i reo si a mawhanau. E ana tau si la pia o le to ina mo le whanau. Ia le tua. Ia oska malon to rua ma ia la tamo. I lai o ngia ma lemi msia la kama o mataio. Ia sala sem murianga epi. Se ngai mga ruenga sai wina o le ni va yasa. Ia ai moise sala morin martorua ma le fana. Ia masio tu fine ia ake pale maio e matua i mangene. Tai. Malo. Talo faulungia malo lava. Fai maile salama ulungia ai se taimi va ai salama i luas fulufa. Fai upo fitu. E o elevan fai mai fai ai lunga o to ulu o to fai to ai. Ia fai ai na lunga o to pui o le fa babawi. Se ulu atu ai le tupu mamalu. O ai ele nei tupu mamalu. O Yehova le malosi ma le fita. O Yehova le fita i le taua. Fai ai lunga o to ulu. O tau whai to ai. I whai aina i lunga o tau pui o le whaavavaui. Se i ulu atu ai le tupu mamalu. O ai ele nei tupu mamalu. O Yehova o au o ia lava le tupu mamalu. Aleluia. Ta mavi ia lau a fio. Ma tau te si i atu le whaafetai ma le vi inga. Mo ulungia ma si ona au a inga atua. Whaafetai i oe o e ave e seala na pele. Ia o tu mau le mafutanga ma lau a fio. Ai maise lona si ana whanau o lo si o mio ia. A ona tamat o tino tinga. O si ana whanau o Oscar. Ma li to o lua i lai. Lia ma leni ma mataio epi. Maureen ma le to o lua ma whanau. Ake si ona tua whawhine. Ia mae umai tau ia te ia tama whaafetai. Le aise tūlanga e te tau ona mātou iai na o le whaarea i lunga o mātou ulu tama. A wae wa ai anga i lunga le kerisiano e le taimi e te talo ai. E wa ai i le tama e wa ai i le tama pe o upo la ua fionga. Le tupu ma malu. O Yehova oka se matanga o fio la ua fio. Tama asia si atu pa i ane la ua fio ia te ilato
mātou uma. Ia le malosi, ia le mautinoa le atua. Whaafofonga ia lātou tālo sanga i taimi o le whaatasi ai o ainga. Ia po o taimi ta ito atasi fui le atua e. Ai mātou te whaasirisilia le si i atu o le mātou tuangane i au lia. Io vau au le atua. I taimi o le to atasi. I taimi o la ngona ua pei wa to atasi e ui na si o mia e ainga. Ta mātou te tatalo lau whaau unga, whaamanatu i ate ia. Le mātango fio, le tangata e pipi i atu i lau fio. E mo i e ti ngā tino, e mo i e whainga tāma pōngi sā atu. Ai api i mauma wa aianga i lunga le atua e. O lau fio lava e maua lunga le mea e te a fio ai. E maua lunga fo i le mea e alu atu i ai le tangata. E te lilingi mai e te les, le lilingi la ititi e lilingi mai lava i le lilingi. I le tangata e nau ta mā. Whaafia ina lona loto i si ana whanau. Whaamanuia ngā luenga o lo whea ngai ma si ana whanau le atua. Whanau iti ai mai se ai le taimi o le fulu o lo mātou whaalongo atu pe e tau pupole ngia mai ai i mātou le atua. Ia i lau fio i mea uma le atua. E asia si atu i lo wanga le lei i lo fi le mu le atua. I le fevala awa i o le tasi i le tasi. O le ua manuia mātou ta mā. Whaapena o na mawai o lo vi inga le atua. O le tatalo lea ia la atu ia ke riso lo mātou wali. Amene ma amene. Nia. Whapetai kele ia o tō partua. Manuia tele nei a fiafi. E taimi fo i o le a uma matau mawai nei po. Alo whangia e le atua runga wala. Pero ai manai whanau mainga. Ia i pēr le re. Ia o le tala atu rea le tamā. Manuia tele nei po. Whawhetai ia manuia tele fo i oe male ainga. Whawhetai. So i fua ia. Aleluia. Ia whaatalo whaatu tātu wala aununga le laina malona na sai. Ia malo so i fua ko ki hai makanga. Alo whala ulu. Esa o. E o la auli, e o la auli. La auli, ui. Se ka sa. Ia le aire wa maua. Ia la waku la whaangai. La ula. Ki ngai wini konge ia upu mai whanau. Wellington. Ia so loso mauningia mai whanau. E mako ai ngā koa umarawa. Ia mako sunga na kanga. Ko ai ia so i fua mai manguia. Ele le ia le atua. Amene, amene. Ia mai au ngā ia te taloa. Ia lava le atua ele nei fiafi ona o le nei foi tamari. Amen. E taulongolongo mai lava ia si ona ainga. O e mātutua o lona ainga i to o se mea. Whaaftai ai lelo mātou atua i le nei fiafi. O fea o iai o ia. Ia tuli loina e lo wanganga pa ia. Tama whaatupu pea lona fia aere ngata i lea. E te talo ina ia whapena fo i ona tango i whaitaulan tus pa ia. Sa ili fo i lau upu lo o iai le ola i whaamalosia tili ai lona whaamoe moe. Awa e ielo matau tautanunga, e ielo na alofa, e ielo na whaamoe moe, ina ia mālolo, ia tangata mātutua, ia po o mātutua o si ona ainga. I so o se atunu, o sa moa mātunu umalava o lo o iai, e mawhai ana ia whaapupu o mailana te talo. Ai ai o mātou talitonunga, o le tele i ona mana onga. Ia ai whaaftai eilo mātou watua, a wāfoi. O oio le atua whaamalolo, e ta talo i nātu. O a lava i tu a inga ngase po oni vaivainga. O lo o whapena o na mauaingi mawhatianga i to tonu o lona a inga, o na ua mātou iloa. O le vaitau fo ia mātutua ele soifua, ia wa iai fo i tinga. Aleluia. Ia atu ina atu i la ufio. Whalango atu i atu o e mauai le fi le mu. Aleluia. Le suafa manu malo Yesu Keriso. E whapinana te talo ina foi. Ia le whamanianga ale atu ai tutonu i la atu oe o tausia i la atu. Tangata mātutua a inga awani ingalo o lo o iei whamanianga la ufio le atu. Ia te whamania fo ia i la atu ina i eilo la atu loto fia. E whapenana tausia ai e mātutua. Ina ia maua fo ina i mātutua le fia. Aleluia. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. O wheoanga i atu i ailo watali ile nei po i ala o wheau mga luenga.
tuli loina e lau fio. Amene. Ma ea whaatupu ia te ia ma whaamalama atili e lona loto a wafionga mana malipa ia. Aleluia. E whaatupu tele ina e lona fia, whaatupu tele ina e lona malosi. Aleluia. E whaatari tonu ina atili ai o ia ile mana. O lo wanga le leilo ma sau watua. Ile tula ile no foi lalo le urufafo fo e ma le urufale o tangata. Via o Jehova, via o Yesu Keriso, via o ile nganga pa ia. Ia nga lei fo le falfainga luenga lo nga luelo watali. Amen. Ia fa pina fo ina ia maua le filemu. Ia fa fo ia mastata e fa awa o ina anga mata mo fio la u fio tama. Tama e ala mata vala au dia. E ala el sua fo Yesu. Amen. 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 Glory to God. Fatalo fatu, malole on sai. Sauno mai. Ia fatalo fatu. Wa leva utawa fata wa tuta. Malo le alo. Lo falo ina le leone. Ya to será. Malo lava. Ia le tu. Malo tatalo. To vaduia lo. Taila. Amen. Taimo tatalo. Eu da tua da fol tatalo te lo dai. Tai via. La fa wow la vai dai. Ia le lebe uma desse vez falei todo fatai por fama no se lhe foi assim mas não ia le fa não ia fio pa ia le tua ia vi ia lava le tua me lei uma no ia faia mo tato sui vai o le tua tu sal fontalo ia para uma masanya luma tua wa mat tua wa ia ti lava ma wale on sai pa te talo ke ele tu e a mai so soani siri le a taibi maneta taibi mas foi todo o mato calecia e mato da mafa se au a to fanau foi o rolo galwe gale tu pa manuia ia te la total nai tabam tira matua tu ro mato galwe de faina whaanganoida al tato baftaga talo. Mau keso utanga i te miu maranga. Ia se o whana uma mo mato a inga o talauto. Oro mo peso ta iga fia i rumo na o fio. Ia o lele talo la ona nei tūra i a te uro whalitua. Malo whaftai Fau, ia lo fa fonga le atua. Malo fa longa atu petele o atu tolo malo si. Ai tato, ia ele salamo ele os fun malvalo. Ia fa fetai lava Jehova. Wa wana fa fonga ile le o tatala. O Jehova o lo malo si, malo tatala o ia. O fa tu lo loto ia te ia. Ona o maua ile o le fiso soani. O lea e fia ai lo loto, ma o vivi i atuai i ate ia i lau pese. Le atua lo mātou tamā o le anganga nā nea fiafi o le anganga o le whaafetai. Le anganga o le whaanetanga wa o e whaafofonga. E whaafofonga le wala au atu pe fo ona iai le mātou nea fiafi. Mo le so ia lome. Ma lo whaafetai lo alofa lo mātou atua. O e lava e moni le upu o lo mātou mālosi ma lo mātou talita lo mātou whaatuatua lo mātou loto ia te Aleluia ma wai lo mātou fisosoani lo mātou uso e pena tala mai le nei afiafi le tuai ia o e sila fia ti ngā o tino o na o tangata mātutua fua mātou o le pula la ngoto le soifua ia e whawhetai lava e sel mālosi e wha malo si me fa o le va yaso ma le va yaso fa lo alofa fa fitai lo wa le te fa tu puina lo na loto le oli ma wa lo na malo si fa fitai mo ia ma te mana tu foi ia o ia pelo fa malo longa ya te fiso so ani ti nga o na tino lo ma tu na o la o fio ma wa le fa malo longa le e te pa ia te pe ia te ia mana tua foi ia na e kalesia le ne afiafi whaaftai e mana tua pia e kalesia le tua ia fiafi
taitasi wa mātou talasanga tā ua wa ua e whetalai fo ia mātou tatalo pea i le mawhai o na ngā lulua i lātou pe au noa mana tatalo le mātou te tui na atu ai la ka le sia i la ua fio ia me se fo i lātou unga o loa te tonu o tō ue ua iai tofi le atu ai whamanuia whaianga luenga ma le whamaoni i uluma a ia vi iai oelo mātou mana tua na yo na alo o lo o whapena o na watu ni ngaluenga ala o fio e te tofina i la to ia le te mātou te wala au o ngaluenga oe ia iai fo i lau wha au unga lea lo mātou te mā i lunga ia te la to ia mawani a nganga se tele ia whapena o na manu malo ina molo malolo mātou atua whaafetai le malosi wa efo ina i whanau ia mes efo i le poto ma leo si tai ia te oe tama whaafetai mo tatalo pea le tina awana i o na alo o atu fo i ngaluenga whaamaluia ia whaau tama o si o wafine le te masani ia whaau whaamaluia pea ia te ia ia i oelo mātou tama whaafetai lona whaatasi mai le nei afi ia vi ia oelo mātou atua nei se ia o whaavau lava amen amen lo Hallelujah. Hello, fine. Okay, yeah. O kipisi lo mo. Yeah. Sai malo. Malo fao. Ia whawhitai. Mea lava o tō suiwa ai au le tua. Aluega o lewa whatatia ma whaia. Whastai la gona le fia ma le oridori. Ro tutele whatuatua ro toi fua le atua. Ia whamanuia le atua ia te utomo tō wāinga whanau. Po ia tu hale. Ia whasaunga le muina ia e mai tfone weekend. Sa, toi seiro ai kea na pia i lea vai ato ma lea vai ato. Lea lofo lea li. Ia whasto whaia soi fua. Whaasoi fua whaau. Alleluia. Ia. Tolu fitu ta silima iwa tolu o lo tolu mātou o lo lava le tātou team. Aia, e whaisi ta talo mamita ile laina. Ia o le a o ta talo mo e uma ua. O langona le vai wo ile wiki eni. Ia o langona le vai o fia malo no. Ia o aulo mātou ta mātou te si iatu ia ila o fio iluma o la o fio la whanau ngalu rue uma le atua i so se ngalu enga na iai le nei vai aso le atua whaafetai mo tofi ma tiute le atua whaafetai ile naunau whaafetai ile whaamaoni whaafetai mo lau foai a wā a inga le atua ia maua tau mawhai lunga o lau ia wha o onga whanau ia tutongi a mātou pili ia o mō kesi o a umata mā whaafetai vi ia lau a fio ai mātou te tatalo moni wha malo sia le fellowshipi ma a inga le atua taimi o le tala no atu sa ili atu ile atalii pe nā mai le a onga le nei vai aso ia ai mai se fo ia tinata mātou te tatalo le atu asia si atu i lo malosi ma lo alofa ma lo wanga le lei le atua ia maua le malosi ia maua le fia to e wha malolo ina le lei tino a wale to e fo ia atu le vai aso fo ona o ke riso amen. Thank you Lord. Ia ia le tua fatala fatur tatu bal aulunga le lainas talofa Moi te ki la le ki o pa mo ia o ya ni ki o te ma lo la va con sola que visto aleluya aptai la o ma fai o ma mai le ia le o sa ungi atu ata o lumo le tu talo amen o inga a ko salo ia salo me le o tu o mai ia o ia tu sanga mo e ma do la va shalom i pa me so tu ka sanga me yo ngauto ya wales ya vale a vez que ele o vai no tu loto ia o malo lo foi tu loto se sina na como o kalo fai ia pa mole o manga o nga masanianga kalo mai lo kingo e la ngomole le kinga kai no le kuwa ma le ua ma e fa pena ya wa fisco que le fisio o le no for fani alele le fisio ai wa si ati mai se o kamareta ko ta ko kalo ele o io kai alfa ponga na friend que le o nga friend i whanga wa ki hoi mo apakat
po tiro le. Amen. Glory to God. Ia kaya ono ngai wa mani masio krenture malava la ke loksia fiel. Uspa ia merkalo mo pong kalo. Ia. Ia selema na ia le fa longo atu. I lo sauno mai a ia. E la ngona ai le upo le atua. I la sauno mai tina. Pai mai lo wanga ngai e fa manu atu ia Iova. Aua fo ine ingalo se me tasi o ana me alofa. Ia e fa pena le tala le tangata e nau i le atua ma le fia i le atua. Aleluia. Lea la fa. Aleluia. Fai mai. Leli i. Lo mātou wali. E sili lava lo suafa i le lalolangi o malava. O e lamana e fa se sili lo vi inga i le langi. Wa e fa atu mawina lo vi inga i ngutu o tama mea ana wa e tau mai e au whana witi. Alea. Wa e fa atu mawina lo vi inga i ngutu o tama mea matam fesui ona o e fa sa wa ia te oe. Ina ia fa anofo sa ina o le waita ma le o tau masui e ke le ko ika o masui a ia. Wa fa anofo sa ina po a lava fo e whainga mai ta maiti po ai nisi te va ai iai. Ia lea taula ila ia. Praise God for mai. A over ai atu i laulangi. O le ngaluenga au tamatama i lima. O le masina a toa mawhitu na e whaia i wewa ai la oi. La tero a stinka pēka mai lima sau konga songo te kuro. Amene, whai mai la ia lea se a e a le tangata. E te manatua ia te ia maleata li i o le tangata. E te asi ma ia te ia. Awa, i o e ai oi. Wai e whaamaua lalo ane te isi ia te ia i angelu. Oh, wow. Ia. Hallelujah. O ia foi. I le mamalu ma le matango fie wa e fua ina ia te ia le pule i ngā luenga au wa au. Amen. Aleluia. O le malo sile na o le mana o le atua. Fia la ia oe. Oe o le tina fia. Oe le tina ana i le atua. Aleluia. Tala tuspa ia fe mena te wha malo si i o pona aibi. Sei tu lou. O ala toto o ala wawa so onga tino. O le mawhauwhau o tino ma le nganga. E le tupu e lo wita. Abe ese le nganga le anga tali. I le suwafa manu malo Yesu Keriso. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. O ame umai wha lave lo a fine le tua. E tataloina. Ia kavaina le toto pa ia Keriso Yesu. Abe ese le nganga le tali wha lave ia te ia. E tataloina fo ia sausawina lo na fale le toto pa ia Keriso Yesu. O mea umana te whaangaina leli i iona langona le mamalu o le atua. I le mea olo ta oto ai. Io valo mātou watua. O e te anga le lei i tina ua le aini a lātou tāne. Aleluia. Tina ua mātutua. O tina e ana ia se oe. Ia oe lo mātou watua. Ta mā e anga le lei ia i lo wafine e tau mawhaitele lava mo oe. Tai mai e se malo si fōu. Ka fōina le fia ia o tama. Ia e ala ia Keriso Yesu la mātou wala au. Ta Yesu. Amene oli. Papetai kai ninga ka o mere kale mo fa pu te. Awa malolo. Malolo ina mi ia o tama. Aleluia. Ale wo pisa wari e kiri pong kalolo itime ka ki. Ia. E ka mai. Tawaki o karmanga ia re o to mai malakat. Ale o lo kuli se lo vai le ba venga le ai te kan. Ia le tua oli. Tato toi fei lo ai le vai su fo no tato leina. Maria tele o le uso. Ia ba sai lea. Lo play ia ba sai la ba. Ia ba. Mangia tua ba tua. Mene. Sang vis. Praise God. Patalo fatu, malo soifua. Bela. Ia, wa mai le. Aleluia. Tua le vai. Ia viele tua. O le vai por mau ko po le ala. Ia. Le vai ola. Ia, sky le lo fo le li. Osana.
O palava le malo se o maringai kula o fai a ko malulu ia. Ia ma ke nua kasi ka ko sa ole skama. Ola ko nga va ke nu la vai ka. Kai le kele nga u fa lungo atu e fia tele manifia fi. Le ai sa nga mo fa kai nga mo ngesi o usonga. Ia ole alava ma el kingo le fa malo se ko foi maleleo ia. Aleluya. Aleluya. Sa wais ka mai ki polale va fa mal ko inga ole ke nu la vai ka ia. Ke nua iva. Ke nua kasi mo ko kana nga kenge kasi. Ye menga nga lenga mo palangi ngu ole o ke nu. Ia. Ia ma yelo mana o oli atu fia ia. Ia la vai kasi la. Talo mo e. Ia o pe o ma ia kingo ngai foi e. Ese nga ye foi. Singa selitin. Ia ole ia la valanga. Ale si o ngai o kamama ko la fo wel fale mai si ko inga o lulu. Oi, cara fa. Io ma ko fo o ia ai nga alu o far ka ele. Nga la o ia la fale mai. Ia o ngai si o fa nga la fo ia si vai nga la wa ama kalingai kula. Aluenga ia alai. E fo fa nga ia o palma markinga. Ia le nga kailea. Ia ai nga si ko lua yusu ma ko fa finge mga ia la ko ai. Ia si au fa nga kama. O ma lai e kama si o kinki kile e ma fa fa. Ia fa fika ia le wasui ba kile suinga. Ia o nga yo usu mo ko ngangi ma la ko ai nga le ka pesolo ai ko fir ngila langi. Ia ane si ka konga o felo e mo le ko ala kalo. Alsanga. Ia ya foi la e kale si ngai kamama ki ngama ai kai kasi uma ma fai au. Glory to. Ia ale nga kaile. Ia mal fa anualo la. Excuse me. Ia nga ya ko nga yesi sia o le uso sia ko inga le fale mai. Ia manga yo au ai nga uma. Ia le mal fa anualo la nga yo uso fa mal bole. Ia malol. Fome laki. Ia. Ai. Amen. Tato lef sina upu ma lef yong pa ia le tu fa pena ba ila una ta ina i pe tato tato fon talo o le tangata e pe o le mutia o naso e pe o le funga o le vau e fa pe ona funga mai o ia awa aangi mai ia le matangi ona le ai le o ia. Amen. O le toe i lofo i oia i le mea sa iai. Ai o le alofo i ova, mai le vavau lava lea, e o il wha vavau, i e ma tatao i a te ia, o la nā meo tonu foi, e o il whanau, a la tau whanau. Whaaftailo mātou ta mā, mō lau upu, i nei a fiafi, e te wha manatu mai pia i a te mātou, le loa lofa ma lo wha maoni, o le tangata e pe ona e whetalai, e fa pena ona mo watu pe le mutia ai pe ta yo lo wa lo fa lo mata tua e mai le vavau e o tu lava le fa vavau mana tua ile ne ya fiafi le to la mai e be laki ia na yona ai nga umba ese umba ia generations le ta welan tatalo au le we e fa manatu mai ia e le ngatai fa nau e fa pena una tu maulo fa maoni lo mata tua le mata te mana tua ina ai lato umale ne ia fiafi fa fitai mo matua fa fitai fo mo me laki malana ngaluinga lo fai pe le tua ile tatalo mo fanau wai mautinoa lava le tu la foa ia te lato ai tu mau lo fa maoni malo wanga le e fa pena na kava nai i lato le tu ai fe lava me fe wa ia po ngaluinga. Amen. Po o te tono fale mai lo mātou ta mā ia fa pena na fa safua lo fa inga ia te lato e tu sai o lau lava masani lo mātou ta mā alo fangia mātou mantua ai ia le ta mā ya lulu o le tono fale mai
Yoi, tua tala, pa tala, iatu tala, pa iane fisoasoani faamālōlō mai le tumua Amene. lona ao se i o o na alofi vai ia iai lau faamālōlōga iā te ia tamā a o iai foʻi lou mafuta atu i fomaʻi tamaʻitaʻi fomaʻi faapenali i fomaʻi o loo feagai ma tausiga o ia ma le vaaiga o ia ia tumau atu oe lo matou atu e luga iā te ia lo fagia foʻi nai fanau o loo faapena ona tausi mai ia lau faamalosi au iā te i latou taʻitoʻatasi fisoasoani atu lo matou tamā manatua foʻi e kalesia paʻi atu paʻi ane i au fai feʻau i totono e kalesia o loo faapena ona auai atu i ai ia me laki le atu ai ia maua foʻi le faamalosi au ma o paʻi atu paʻi ane faauina e lauafio e tumau atu ai i lauafio lo matou tamā i totono e kalesia taʻitoʻatasi ia me laki maua na manuia atoatoa mai lauafio tamā ia i lau faamanuiaga i le uso tumau ai pea o ia le tatalo faafetai o loo tatalo mai foʻi mo i matou ia loo faapena foʻi na matou tatalo atu mo ia uae e leai foʻi se malosi o ia matou le atua po se faamalōlō ua na o lauafio te faamalōlō atu iā te ia ma siona aiga faafetai tele lava mo lau faamalōlōga ma lau paʻi atu ia nei seʻi o le faavavau lava lo matou tamā faafetai iesu amene amene leilaki ai lava le alofa le agalei amania bet mailangi ia te oto foʻi o kalama nei tausaga nei aso uma ia ia faamaniaga ia te oto foʻi taimi foʻi ai malaga atu ai i aiga ia manuia le sa pati foʻi ua taunu mai foʻi iā tatou tai lava soifua ia leilaki Praise God. ai lava Soifua. Amene Wells. Hallelujah. Ia o le foʻi ua avanoa mai e faise te talo ma mitaʻi laina. Ia le awhai atu le tatalo ia ma mitaʻi laina. Hallelujah. Au ia inisi o loo pena ona na o whaalong ia. Ia le atua o i talofa. Sauno mai. Fui a te olofa tua. Hallelujah. Ia, le mana wa mai a le whalong ato le whai ata. Talofa. Ia, ka mole a te olofa tua mana o mia se talo moa. Ia. Olo ni fole na whai. Ok. Tau whalong a futa o moa mai marifulu la to. Ia. Ka mole la Ia, oai fo ile saunoa. Sia. Sia. Oloa sa whai. Ia. Sia malo sia talo sa. Hallelujah, e te iloa o e sia. Koe a whea e lilo o e le sila whanga le atu e le mena e te aru iai mai to e fo i mai e le whale. Ia. O te langona o o se tina e ngalue a o se tina fo e mana tu natu i le atua. Mai lor tala tu spa ia. E li salamo se lau tō suma le iwa fo i pue lua. O e lava wa e si la fia lo uno fo i lalo. Amen. Ma lo utu la ai ilunga. Wa e sila fia mamau mai o mana tu natu. Sia ona e sila fia le atua o mana tu natunga i te fia maua le malo si. Ma le ola malolo ina. Wa o te e se langona o estina o lo e tausia so ainga. Hallelujah. Praise God for mai. Wa e su e ilo usavali ma lo uta oto. Wa e masani lava mo wala uma. A o le ai lava se upu ilo ungutu whauta. Le li e. Wa e si la fia uma lava. Hallelujah. O le mea le iailo tātou watua lo mātou watua wa au fionga nā wa e whaafonga mai le mana o ngā olo wa fine. A le whai matala tu spa ia whai mai o le ua maua au. Ua maua e ia le poto. Ma le alofa, e sili nai lo le poto. Wa aila. E sili ele le poto. E whai matala tu spa ia. E sili aila le alofa. Nai lo le poto. Awa fo le poto e taimi e alu ai bote i fo o so le uru le malo si te lo le poto na ngalo le o le atua. Amene. A ia. Ia a ole alofa. Ia lai whai mai o le alofa e sili nai lo le poto. Whai mai ia mauke riso yo o tau loto e ala i le whaatua tua. Aleluia. E se le mana i o le upu mo o whai mai ina ia maua ma whaavai ina ai o tau i le alofa. Ina ia ilo ai e o tau
o le loloto, ma le lautele, ma le alofo o Keriso, e sili nai lo le poto. Aleluia. Vi ia lo mātou watu tama ea. Watu ina atu lau upu i lo wafine. Wa e feta lai mai e ala i la mātou mafutanga. Tatalo mo oe. Aleluia. Whaafeta i le tu elona wala au mai. Suafa manu malo Yesu Keriso. Le tua e te whaapenana tu e whaia se nifo fau. Malo si anga fau. Fia fau. Ola fau. Aleluia. Ile suafa manu malo Yesu Keriso e tatalo ina ile mana lau whamalo longa. E whaapenana tō whaatu le nei pō ma whaia whainga malo longa. Ala whai mai whanunga le leiti. Aleluia. Ua malo lo, fia, ele ngata ina malo lo lona nifo seitu lo. Ia e whaatumu ina foi, ia lona tino lau wha malo longa pa ia. Whaatumu foi lona fia. Fia ia te oi. Aleluia. Olo mātou malo sile na, oa o fionga na mei fia lava o ia iova. Ona whaataunu ina lea e ia o mea nai mana o ia e loto. Ia ta maa, o la mātou wala aulia mo lo wa fine. Whamanu ia tele ia ante ia e ala ilo suafa Yesu. Amen. Amen, sia. Te ulo whaitua. Whale atua wha. Ai soi fua lau le wa te whaiva. Lo whatele atu manuia le fia. Ia manuia tele soi fua ia. Soi fua. Whatalo whatu. Whatalo whatu le wala au ili laina sau no mai. Soi fua mungvia ma le langi me maia ke o lua whatkua. Talo wha. Ia fia. Aleluia. Ia o wala o ko i le se lua kalo mo se wa finge ale nonga mai. O lili. Ia e me se fo i se mako e kane sia. Se mako kamaya sepi. Ia. Ai le ngā pele ia o se o ko lua ma se o whangau. Ia me se o mako ai ngā o malapane. Ia e tui ngā tui tō whono talo ne fiesi. Amole mole po ai le sau noa. O fulu. Fulu. Ta lofa. Ia. Ia. O le wai ai. Le wai i wa au mai. Ia. Tafta wole fionga le atua. Fisosoani e whaamaro si atiri ai. Wai alu uma upu o tangata. Ia ai le uma upu o le fionga le atua. Whai mai le whai salamo. Iova a ue matua mana o mia o fioanga. O lo ona unau lo ua nganga ma ua lai loa i le fia alu atu. I loto ao Iova. O lo alanga fia lo uloto. Ma lo tino i le atua sa fua. I se te viva ai salamo e valufa. Au lo mātou ta mātou te taritonu o salamo nei. A lau whanau o Israelu i taimi o malanga e o i lo maota. A oti e fia o atu i lo maota. E va ai whai mai e fia. O lona winga e va ai aloa a tonu po le ale vai ma le umi. Ai sa iele loto fia. E wha pe nale anganga e ta uatu ile nei. Mo fulu masio na a inga o ta umai le atu wai. Ile nau ile tatalo. Ile nau e wha alongo ia wo fionga. Ile nau le malu. Ile nau ile alofa. Ile nau ia manuia le a inga. Ile nau po o fea lava o iai lau tō whata ma. Ina au mai mo ia le nei a fiafi. Si o nā whawhine o lili le atu wai mātou te tatalo. Pa i atu, pa i ane, pa i fo ilona tino. Ma ilona ulu se ia o iona matiu vai le atu. Ia longona, ia iai se malu, ia iai se suinga le atu wai. Wa ola wa fiofa mai o au upu e le fo i mai fua. E le fo i fua mai e whai lava. Le mea nā la iona e au mai tama. O le nau o le tama. O le nau fo le nā lau wha amalo longa tama. Lana e ka le sia. A tonu le au auna le ale atu o sepi tama. Mātou te tatalo i le vi inga o lau fio i to tonu o le malu. Mātou te tatalo le atu i le fofonga ina o fionga le atu ai. Mātou te tatalo i le talia ina se tasi e whaalongolongo ia fionga mai lau fio le atu ai. Le whaunga mo e uma o lo iai o lātou tiute i taimi o lātou mafutanga ia susata. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo. Ia avea ato sa maaso e fia tele tangata. E fia o ai e ata oti fia alwe lotu.
po te fialu e whaalongo le piano ma vi inga ta ma te te talo fo ia mo si ona to o lua ma le whanau ia ma le a inga uma lava ta le atuasi si atu pa iane pa ifo o le aso se fulu fitu le nei o ke topa le atua ia se tala wha apea a fulu o le aso le ana uvili ai le au tamaita i lea a le ana whae le tatalo vi ia lawa fio ia o mato uloa wha mau le atua lo walofa le atua e le ngata i taimi a o aso le atua ai se a wai mawhai ona mato toi fo ia so ia ma wha apea talo whae o le aso le ana mawai le tatalo na ulo ai lava na ia le suinga iova au na mato tama wha manuia ia fulu lau wha malolonga li tama o whai tatalo le a inga le atua le tu whaatu isi ana whanau lo na leo le atua lau wha au unga le atua e talia ina e tamaiti ua maasani lo na leo le atua mato te tatalo pa iatu pa iane a hasi asi atu ele ngata ia te ia ona tua oile au na le atua na mato ta ua le e ka le sia atua le atua ia ilo wa lofa le atua pa iatu ia ilonga le nei aso ia ilonga la na vala au mai ona o ke riso ua mato wole atua amene ma amene haleluya amen Fautele la voya ke o luo falkua. Aleluia. E famu ya le kua mo ye fa nga yenga mo ye fa kumu inga pe o luo. E na yanga fiong pa ia me se upo le kua. Ya ka mo fo i o luo a inga nge fiasi. Fo i leo le vi inga ya fa fitai. Fa kailava. Thank you Lord. Fa fitai fulu manuia o e male a inga so i fua ia. Fa so i fua. Aleluia. Sia vanoa lesi. Ai esi se talu I vai ama mita. So fitu ta silima I vatolo. Wili mai pe a. Awa mai le ava no le ama mai ta tolaina. Iyo ia le tu. Ia. Fa ta talo mo. Mo lista to request ni afiafi. Ia mato te talo matu ina atu ni afiafi lo mato tama ia. Eu lo tono fal pui mana tua pea ila to talo sanga fai pea ma tua te talo ilo mana e te fesosoani e te paiatu e te paiane lo mato tua au ia tono nei no fuang ia fa pe na la tua ia te oi wa wale isi fa moi wala ola o fia fesosoani atu mo ila to umala vale tua talo fo Maua vanoa, maua por kalame fa pena no ti tono fale pui na ia fa pena na batu ele fiso ni le la te mana o mia ia mai se lava o le ola fa le nganga le tua e to fe tu na ia fa pena ona le fa malo si awala o fiso ni atu ia la to uma fe la fa pui le tua ia ile mana o lo mato tama fa fitai le tua nei se ia o fa vaula Amen. Amen. Praise God. Fatala fatu tata bla ulunga le laina sauno mai. Ya talo fala vai o to. Talo. Tamai ta le lani. Hallelujah. Ya le tua. Ya malola ka mo ngaluenga. Osana. Tango fire nei afiasi. Tai lava tau longo ele que uma ali tua aleluia aiwa ya malo so no mai ia le laina o ele vala au mai le ya malo lava ya sai mo le anfanoa aiwa o vala watu fa mole o mana o mia lava se talo foi ia mo se ainga nei ia ona o se to lua o lo fa pena ona a ia i mai o sino okay tuna fa se ainga ia ole malo ia ona o ngasenga se retino ia pena a fia foi nei vai tai mi foi ole ia Soy fuanga. Ia ato ai fo ia male desila volo fului como io ole ekanesia ia ia pe nanganawa sima ia to ai fo Hallelujah. Oma ni ia fiasi ia ina ia fa pena ona tu ina tu ia wele tato fon
talo. Aleluia. Ia e ia o se mana o ngai na ia whapena ona pui fo isio mato nei ainga mai whaamai o lo pesi. Ia mole malolo le ngata ia ma ua marisama ia ma whanau ia e mai siko io nei ma grandchildren ia pe ole mana o ngana ia whamania telu le atua le ngā winga. Ole ailo sua fatina. Ia o tapa'au. Kala whai tapa'au. Au nā lea tua. Ia, aleluia. Aleluia. Whai mai tala tuspa ia. Awa o lo ola le a fionga Iova. O lo o matuanga lue foi. Aleluia. O le mea le iai. Ona o le tātou te tala noa ina le a fionga Iova la tātou sa ili ngā malo. Ai whaafetai la. O la nā fionga o le a fionga e ola o le a fionga e mawai le soifua malolo ina ona tangata. So o se mana onga e mana o mia a tātou whaatua tu atu i le atua e whai alava e ia. Aleluia. Le alai whai mai aile e peru e whai pasuma lua awa o lo ola le a fionga Iova o lo matuanga lue foi. O lo o sili foi ona maa ai i pelu uma e whaatau ma ai tu. O lo vai e seina fo ia o lava ele vai e seina o le loto maleanganga. E iai la le o lenga o tātou wala au atua i le atua. Ia whapena o na pei o le mana o lana upu e mawhai o na vai e seina i le loto maleanganga. Se ia lofa ngia le atua. Ia vai e seina mai mapuapuanga. Aleluia. Ia matoa i whaaleanga ina le atua. Le atua e langona i loto ia le loto nau tai o le tina nei i lau fio. Whafta e se tina na te losa i li malo. Mo le ainga e le ngata i lea o le ekalesia. Vi ia o Iova. Ia whafta ia mawha ne e ina lo suafa. O le tatalo foi. Te mawha atupu te le ina le malosi to tonu ia te ia. Whaatupu te leina, le ola tau longo ia te oi i mana o ngā ese o loo mana o mia. I le suwafa manu ma le skeri, so te tatalo mua ai mo i la ua ma le ainga. Le ta ma le ainga pa iane pa iatu, mai on lona tu mwai. Aleluia, wala toto wala ibi, o bona ibi, aleluia. Le tua a o yeise me o mawhatia i le loto, pa ma whana i lau fio. Aleluia. Ele suwafa manu malo eskariso. A bati ele nau ta inga. Ia te oe ole atua e ola ai mea uma. Aleluia. E ola ai le langona. E toi whaafo wina ai le malosi. Ole loto fia. Ole vaila awa o ngā lea. Aleluia. Ile suwafa manu malo Yesu keriso. Ia whapena i foi. Ona tō anga. Pe pese atu vai. Ele mea uma wa ia yes. Te loa oi. O le whaite inga. E a fio i fo aile atua i lona malu. O aile ai whaasanga tau mai. Pe a whai aule atua mai tātou. Ta mā ea. A lofa ngia le whaunga le tinale nei. Ma ia wha malo sia fo i o ia le ola malo loina. O le tatalo. E lona nau ta inga mo le ekalesia. Ia oelo mātou tamā. A bea ila ua o se tamama se tina lelei e ta ina lau ekalesia. Anga lelei fo i le ekalesia i o lātou te talo mo i la ua. I le suwafa manu i iskariso. Tau whaisa ili, aleluia. O ua fionga e maua. Ele aise me whainga tāpe a tātou sa ili atu ili atua. So wafa manu iskariso e wha manu ia ai le atu i mana o ngā uma o lo iai. O ani me o lo mana o mia ati ya e la u fiole nei e kalesia. Wha puina ai lo mamalu. Lo wa lofa, lo wanga le lei, le fifa manga lo ai. Aleluia lo mātou atua. Ai maise ia tautua na ia tō a anga e ta talo atu ia te oe. Ia oe lo mātou atua tamā. E le tatonunga wai ele swinga le mai lea. Ele ngase lea. Ele suwafa manu malo is grace. I speak life, I speak healing, I speak the power of the Holy Ghost upon your husband and your family and your church in the name of Jesus. Amen. Amen. Malo tapa au whaftai.
Ia whaftai te le lava. Le lava upo e whaftai ai le angalilei. Ia e me sole alofa. Tu sai fo i male mana onga nei. Fiapi. Ia ole ale tau mate fo i ngā ruenga. Whaafonga ne tua fo i. Fonga. Whaftai te le lava. Whamanuia le atua ia te outou le nia fiapi. Ia ono tua fo i Jesu. Amen. Whawhitai tapa au. Manuia oe male ainga. E au na le atua ma seo whanau. Soifua ia. Soifua. Sana. Ia. A tonu fitu tasilima iwa tolu. Le ia tātou minute o lo tutoe. Tolu fitu tasilima iwa tolu. A ole a o whaia se tatalo mamitai. Tatalo mo tangata mātutua malava. Ta mama tina mātutua malava. I a inga, o lo tausi i a inga, maota o tangata mātutua, ia po maota ngase ngase foi. Tātou tatalo mo lo lātou onu sai, i nei vai teimi whainga tāwha mai, ana ou le whaatua o te iloa le anga le leo i ova i le nuu o tangata ola, po ua o whaavai lava. I nā whaatalitali atu ia i a Iova, i nā loto tele ia whaamalosi fo ia lo loto, i nā whaatalitali lava ia Iova, po ai lava o whaafufonga mai o son ta mamo son tina, alwe whaitau ia whionga nā le atua mai, whai lai whai mai ale au ta talo ta uatu ia whionga le atua. Iova aula mātou ta mā mātou te si i atu o mātou ta mā, matina mātutua le atua ele, o whai ngō fia taimi le atua o le whaasolonga o tausanga, a tele tausanga le atua o mātou iloa lava, e iei fo i mati ngā e mātou ti tatalo le atua i a lātou maua le onu sai o le fia i totonu o ainga o le fia i maota o lo o iai le lau mata fia iai le saunga le mū lo lātou saunga le mū e o lo ova ia i lātou le atua mātou ti tatalo ia longo i tino matangi le vaai atu. E fia pe a au mai tau mafa. E fia pe a sui o lātou tautonga. E fia pe a o atu tangata i tutonu. Le atu wai e oso ai lo lātou fia malo losi, ia fia tu fo i lunga. Hawhitai mo whanau o tau sia mātua i a inga. Tō mātou pūlou ia o tau vi ia la ua fia ta mā. Pa i atu pa i ane le atua, ia iei pēa le whaapale, ma le whaafia ina o lātou loto. E ta amu ia i lātou o lo tausi i o lātou mātua le atua ai. Ta talo mo lātou talo sanga, a tangata mātutua le atua mātou te talitonu le atua ai o le toa tele o lātou. E le oini i maota ngase o le toa tele fo i o le au tatalo vi ia la ua fio, whaafofonga la ua fio le atua, a o tatalo whaafia ina o lātou loto, i le vaai atu i whanau, i le vaai atu i ainga, i le vaai atu i e kālesia le atua ai, tele mea i ono maua ai le malosi, wa o le fia o le loto, i o le vaai le valea o mata, o le whaalongo taringa le atua, po o aila e la unga mai, po o aila le alu atu, a o aila le savalia ne tamā, mātou te tatalo whaamanuia ia i lātou, taimi o le whainga tālis, le olanga le fulu o lo pe fa fefe mai ai mātou te tutu le atuai i le suafa o ke riso iai lau fa malolonga le atuai i le nei taimi a tae au maso uma o totoe o lātou soifua i le suafa o ke riso, amen. Hallelujah. Ia le atua. Tatou minute malesi. Ia. Asis tato tatalo i nia fiafi. Le tolo mātou ta mātou te tatalo whapitoa ai le nei fo i taimi o tatalo ina mo e mātutua. Ia ai mātou te mantua fo le tupulanga le atua le nei fo i taimi. Ta mātou te langona lava le taumawhai lava le te apolo e whapenao na oso whai e whanau ma le tupulanga le nei fo i taimi wa wala ese mai le atua e. O le ngata i whala au whaasaina o le whaatosina i le loto le atua e. O tele ai fo ina le lava ai taimi mafutai ma mātua, o taimi o atua i le lotu, le atua e efeso soani atu na ia mātua whanau la iti. Mātua te tatalo i e whapena o na
fesoasoani lo mātou atua wha loto tele, wha malosi le tapua ia mātua, wha malosi le wha soa, ma le alofa le atua i tutono a inga, mātou te tali tonu, a maua a mai lava te tono a inga, e wha pēnā fōi ona tupua ele tamai titi, e awane te a mai ai le atua ia whinau pēr i le tatalo lo mātou tamā, mātou te tatalo i naina ia mātou whanau le atua fisosoani atu. Maua fo ini awala e mawhai ona avatu ai whanau i mafutanga pei o tutono e kalesia lo mātou tamā. Ia po nisi fo i tupula, nisi fo i porkalame le atua e whapena la fisosoani atua i whanau. Ia toi au mai tutono le atua e inane i manu malo mai le fili lo lalolangi o whapena ona tau mawhai. E whaleanga mai a te ila tau, whaftai le atua, mātou te manatua fo il nei taimi la mātou tamā, ia tutono le nei atunu, o New Zealand mātou te whiola ai, o tau o mātou a inga, ia whapenana whamanuia i le palemia, male ka peneta le atuae, mātou te tatalo pea, o e whitalai e mātou tatalo mo mātou taitai, e whapenana mātou tuina atuai New Zealand, i la ua whio, o whapena ona uma ia fai ngā pālota i tutono i tu mālo le atua. Ia whawhetai lo mātou atua o wha mai aina. Ia wha mai aina au auna o whiliwhilia. A wā lawa tau mawhaingo le nei mālo mātou te nofu. Ia whawhetai mo New Zealand le atua. Maua lawa tau while mu o tutono le nei atunu o tau o mātou a inga. Whaamanuia pia ia New Zealand lo mātou atua. Ai oe mātou te mantua ai ma Samoa, le ngalo lava Samoa, le tuai fisosoani atu, ua whapena o na amatalia fo ia ngaluenga a le kapeneta fo ma le palemea. Ia lau whaamanuianga, ia lau whaauunga lo mātou atua, i lunga ia te ilatou te tasi ao, mātou pena ona talo sia ia mātou talo sanga le nei afiafi, whaaftai tele lava, whaamanuina, whaapaleina oelo mātou atua neise ia o whaavavang. Amene ma amene. Amene. Ai whai maia ia saue, toi tasis tātou tatalo. Le la tatalo e mori tatalo lea, aleluia. Ie Yesu, ona ngā fua mai ai lea olo malamalama. E pei o le tafa o ata. E ta alise foi. Ona tupu mai ai lea o le malolo e alu atu foi. La wami o tonu i o luma e muli au mai foi o ia te oi. E mana o mia la vale ami o tonu o i mātou ursa wafa manu mali iskariso o mātou te sa ilia ia te oi pamai o le aso. E ave ese ina ai ia mea umai wha labe mai. Aleluia. I lo fuata ua. Malona amo foi i lo ua. E ngausia e le asua. So wafa manu male iskeri so ona o le tele o tu maanga ma mea ese le li ie. Ai wa matou vala a watu ia te oe. Ai mai se foi tama. O lau wha malo longa. O lau wha marianga. O lau wha unga ia sau. Tonu olo na balawina i tu tonu ole ne yala leo. Ai mai se foi olo mātou o mai e mātou te tu whaatasi atu mau tangata. E ala i o lātou mana onga. Lo wanga le lei foi le li marta mai tai pule ole ne yala leo. Le suwafa manu malo iskeriso i e fufuanga olo malanga suwai. Malutia le urufafo ma le urufale. E kawaina le toto pa ia o ke riso Yesu. E se taimi e toi fo i mai matou feilo ai male manu ia fa fo i pea le bi inga i lau fio. Lo matou e tua tuli lo ina atili la walau fa malolonga i le li palemia o sa mo ma fuafuanga o lo o iai. Suafa manu male iskeriso le tua ia matou moa se malo e fa vai ia te oi. Aleluia. Awa le fa vai ola lea o le fa vai sili fo i lea. Aleluia. Lo matou wa tua pa iai. Ia mātou te tuina atu eita māma tina mātou tua umalava o loo whaafonga mai. Ila mātou whona te talo i le neia fiafia le mawhai o na vili mai. Ai o loo whapena o na latou tapua ia le nei whaiva.
Vi ia o e tamā le alo ma le anganga pa ia. Whaafta i le poto ma le tomai o loo ia te i lātou. Ia vi ia ma whaane ne ina le suwafo i ova. O e lava o le atua o le amatanga e o lava i le ngātaanga. E le aise tu sama oe. Ola mātou wala au lea. Whaafta i tele lava tamai ala i le suwafo Yesu. Amene. Amene ma amene. Ia. Samoa e ia o le nei ua. Tātou taunu umai si ui o la tātou polo kalame vi ia le atua. Amen. Whaamalo lava le lava mai, whaatasi mai, wala au mai, te talo mai o nei mea uma. Vi ia lona. O kota katara. Ia whaafufonga ia. Ia ili te talaina o ana fiunga ia mauai lo tātou whaafifi le mu. Ia malo tātou loto te tele. Tātou whaimalanga pēa i le malanga malea li. O loo ia i tātou i taimi uma. Ia, o Salome mito moile nei. To sanga sa Yuli Puliti o ato whaia soifua Samoa. O Alessi Jeremia, soifua. Soifua ia Samoa. Fai mea e ma fai
Keeping the strawberries at the right temperature is really, really important. The longer that they're Matou te i foa
Ole si fonga mantango fiele na le au fai pese ale Hallelujah Worship Team male tātou au fai pese le na le Kalesia Worship Center o tā huhu ile te tainga sunga le whawhengainga Pastor Sebi Paulo ma le whalitua meise o alo ma whanau pe o na whaongaina o lātou wola au auna mo le tua ala le i ona vi inga tau walunga tuaile tau tua anai tina pi o nei ele tātou porkalame le nei vaenga le afiafi o le tatalo mo oe po le Pray for You o le tātou porkalame pe o na masani afiafi o aso whareile o vai aso te tasi ese mai le tele o porkalame o vai aso o nas whareile la e tele na whatulanga ina mo le tātou tatalo whaingoina o le Pray for You po le tatalo mo oe ala lea I mana onga pe o nei ai ngase o whawhita uli o le nei sui fuanga o whita I mai tātou manisi vaenga pe o nei ai o le tāuala na o le tātou porkala me ta tala ili avanoa te wala au mai ai ma ta talo atu nei tina wheso soani le o mawhatianga o le tino pe awha pia ua maua tātou I ngase le ngata fuilea o whawhita auli le vau oe ma le to lua le vau oe ma mātua le vau oe ma le uso le vau oe ma le tua ngane po le tua fine foi misi le vau ma o tātou whanau leanga o vaenga na whapenao na awala mai ai ngaluenga le ti apolo le te lo taimi le ai lava la se malosi po oasi si mea tātou se whaia vanga na ai le tātou to tuli ma tātou te talo I le atua ina ia whesosoa ne mai mō tātou. Peila o le tūlangala nau I le tātou porkalame le nei fuwanga la fiafi ma le tautua ale Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mō whawtai fo I mō naitina mō le whaamnoina o le teimi a wala wa foi le tātou porkalame o le talo whapena ona tātou iai I le nei fuwai teimi o soifuanga wa tātou soifua maolai. Ia leanga le leo le tua ina itina le toi taliwa tui mo tamalawa le ngata fo le ole maua le ola ma le malo se whaawawa I pia le latou tautua ofo ina atu mo le tātou tunuu toi fo I mai la le tātou porkalame le na I le aso whareile ole vai aso asau pe tātou wauli atu se ola ma se malosi mai le tua pui foi mana vea ai le tua le tu taliwa tona itina I maota malawa I le nei foi fiafi tava asiata fatalo fatu so fatele fata si mai lo fatu mo oe ngafa li ipuni ma lolo si fumaruia ropena sa tasi le ngata foi le ropeta pele masina so fumaruia patalo fatu foi le totelo nei tatu wo mapaanga sarona muna so fumaruia fatele fata si mai solo le tala le lei fanga tu loma tano fantuso mo me faltua mesele no foalo Rasela tilo mai wili alo fatu sami pi une malo so fu manuia ilonga koale so fu manuia fa tele fatasi mai nuti oasa Amelia Mikaele fia tau pou malai fono alo fatele mo tau fa tele fatasi mai ile ne ya fiafi
Ole Melissa Ben Malisinao Pespesenga Falenganga Motato Linea Fiafi Ino tula malitato temile wati ya leo watu spuru malima minuto natale ole tula sfulu malitutua le radio Samoa sfulima ivetoru amo fatalo fatua faleono fina Wilson langa aya fataile fatasi mai ile tato por klame ya mese fu ile tutua al radio Samoa sfulima ivetoru amo ya wabanatola atulunga to imale tato por klame fataile fatasi mai fataifo ile italiano le tutua ale radio Samoa sfulima ivetoru amo ilo moto malaulawa ya matato pon klame fanga solo manuia tele malolongo le tanto tenu le neipo manuia fo i fe au ngawenga fa ungo le neiva yaso be safe pero ile o tanto le asonga fu ile lofa maranga le lei ya ole atua ya ma tulanga pe one ya fufuanga ale tanto matinu manuia tele le neipo fa so ifoya 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Bese faktoa mchacho fa ili pili o ua ya mboma pa ana ya isi wala mwana mwina le fa mboya mchacho fa ili bese wala fa mchacho fa ili o otuma na ba ana mchile fo fonga na tabia na usinga sana ya lumna sawa wale ni so fonga bese wala fa mchacho fa ili otuma na Not to love it,
te mo